Taˇ tuˬ heˆ k'o nawˬ kaꞈ laiˉ piˇ yehˬ. ไปหรือยัง โอเค ไลฟ์แล้วเหรอ Messenger. Gaˬ la ve awˉ lawˉ awˬ g'aˇ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Tiꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ le, hiˉ naˍ riˍ le teˇ haˉ le le. Neˇ hui tiꞈ daꞈ taˍ ve le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. Gaˬ la leh g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, g'aꞈ hpfuhˆ chehˇ ve le, ca hpfuhˆ leh maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le, ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, laiˉ g'aˇ law k'o, ca hpfuhˆ chehˇ ve le maˇ mawˬ heꞈ ve cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, g'aꞈ ca leh maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ heꞈ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ chawˇ awˬ pa chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve htaꞈ le teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la peuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ le, feu taˇ a laˇ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu taˇ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha chehˇ-aw le naˍ le, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ caˇ peuˬ laˇ, yaꞈ puiˉ teˇ poˬ g'a caˇ-oˬ laˇ le. Maˇ awˬ ve lehˬ caˇ-oˬ hehˉ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hiˉ naˍ riˍ gaˬ-oˬ ve lehˬ le, maˇ awˬ ve lehˬ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ leh g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Laiˉ g'aˇ, laiˉ g'aˇ g'aꞈ ca laˇ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le, aˬ ma te nawˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ tawˆ la mawˬ k'oˆ laˇ ve le. Hkawꞈ nyi te leh shiˉ nyi ve awˬ yanˇ le nyi haˉ le g'aˇ jehˇ a ve mehˍ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi le. A yiˇ uiˍ ve awˬ Hk'e k'o k'ai le naˍ le, hk'e k'o k'ai le naˍ, YouTube hpawˇ le teˇ peuˬ tcuhˉ k'oˆ feu a laˇ nyi le. Kaˇ laˇ le. YouTube hpawˇ le teˇ peuˬ tcuhˉ k'oˆ feu a laˇ nyi le. Kaˇ laˇ le. YouTube hpawˇ le teˇ peuˬ tcuhˉ k'oˆ feu a laˇ nyi le. Kaˇ laˇ le. YouTube hpawˇ le teˇ peuˬ tcuhˉ k'oˆ feu a laˇ nyi le. Oˇ paˆ hpu peuˬ, oˇ paˆ cawˬ hpu peuˬ. โอเค le, teˇ pawˆ lehˬ kaˇ awˬ lawn le. ได้ยินแล้วครับ ได้ยินแล้วค่ะ ceˇ le YouTube hpawˇ le. โอเค le. สัญญาณ maˇ chehˇ a nyi k'o, maˇ shiˍ ve le hk'e k'o g'a chehˇ a nyi ve le. Teˇ hpawˇ le le kaꞈ. โอเค teˇ pawˆ lehˬ. โอเค le, teˇ pawˆ lehˬ taˍ k'ai yoˬ le. Awˬ yanˇ kaꞈ 10 นาที hpaˆ hk'e yehˇ k'ai awˬ lawn le. โอเค le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Yaꞈ nyi lehˬ, 26 nyi gaˬ-oˬ ve mehˍ le, 26 nyi le. Suhˉ peuˬ teˇ nyi 26 nyi gaˬ-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ a leh, teˇ geh chehˇ a leh le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ le, YouTube hpawˇ law k'o Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, liꞈ bvuhꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ law k'o maˇ k'awꞈ kaˇ-oˬ, teˇ pawˆ k'o k'awꞈ kaˇ-oˬ ceˇ le YouTube hpawˇ kaꞈ le. Hk'e le hk'e k'o, mai behꞈ peu-eˬ ve law ceˇ le a loˬ. Awˬ lawn maˇ jaˇ nawˬ mawˇ chi le. Hk'e k'o le, awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o le Facebook hpehꞈ htaˇ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le teˇ geh hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ le. Teˇ haˉ le le, teˇ haˉ le le hk'e le le yuˬ veu laˇ ve laiˉ law cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ lawn peu teˇ law teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui awˬ lawn teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ yaꞈ puiˉ hk'aiˍ k'ai le naˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ nawˬ hui geh awˬ le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo law k'o le yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ naˆ aˬ mehˍ le mvuhˇ naˆ leh, teˇ hkui teˇ hkui k'o mvuhˇ yeˬ kaꞈ duiˉ duiˉ laˬ ve le laˬ jaˇ le a k'oˆ k'o laˬ jaˇ tehꞈ tehꞈ awˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ laiˉ hpawˇ laiˉ te law k'o le yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e ma cawˬ taˍ ve le k'oˆ k'o le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le. 100 ve awˬ hk'aw lo 70% hk'e ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve law mehˍ le. 100 ve awˬ hk'aw lo 70% le. 70% ve chaw le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ beh hoˆ taˍ ve le k'oˆ k'o le, จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย le, จังหวัดพะเยา hpawˇ, น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ te leh จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ 100 ve awˬ hk'aw lo 70% beh hoˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ kaꞈ maˇ daꞈ le, maˇ laˬ kaꞈ maˇ daꞈ. Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ k'o le, nyi sheˍ nawˉ awˬ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ htuꞈ ve iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la leh, chaw kaꞈ le mehˆ hk'oˆ iˉ kaˆ luˉ chiˇ veu ve, ga piˇ kaꞈ ga piˇ maˇ taˆ e ve naˉ le. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ jaˇ k'o e maˇ daꞈ, maˇ k'awꞈ laˬ k'o e maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ coˇ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le a yiˇ uiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ le liꞈ sa taˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw kaˇ kaꞈ luˉ chiˇ veu ve le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ laˬ jaˇ kaꞈ maˇ daꞈ le, maˇ laˬ kaꞈ ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le k'awꞈ hpehꞈ haˍ jaˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ kaꞈ maˇ daꞈ, maˇ laˬ kaꞈ maˇ daꞈ ve naˉ le. Mvuhˇ cha kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le, chiˇ jaˇ kaꞈ maˇ daꞈ le, maˇ lehˬ kaꞈ maˇ daꞈ le. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ chaw cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ ve awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve law mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ feu laˇ chehˇ law le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le. Hk'aw hk'oˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ pehˇ a law mehˍ shaˍ ca hkaˇ bon chi teˇ ceuˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇ hk'awꞈ kaꞈ mvuhˇ naˆ a le. Mvuhˇ naˆ jaˇ le, nyiˇ nyi gaˬ mehˍ le, a nyi kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Mvuhˇ yeˬ awˬ hk'e tcuhˉ tcuhˉ laˬ ve hk'e te leh awˬ hk'e mvuhˇ naˆ jaˇ le. Nyiˇ nyi shehˆ nyi gaˬ ve yoˬ. Nyiˇ nyi shehˆ nyi gaˬ-oˬ le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon, a naˍ โควิด kaꞈ hk'e k'ai le naˍ le. A naˍ โควิด htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ ve aˉ nyi htaˇ law k'o, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ kaꞈ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve 100 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ, aˉ nyi htaˇ teˇ nyi ceh tiˉ mehˍ le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le k'awꞈ maˇ taˆ la laˇ ve le. Hk'e te leh yaꞈ nyi k'awꞈ taˆ la naˍ, k'awꞈ yawˇ la naˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ve law k'o le, maˇ yawˇ mehˍ g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi 26 nyi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai le, shaˍ ca hkaˇ bon a. Awˬ hk'e le awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ lawˬ hkawˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi awˬ hk'e laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ tcuhˉ k'aˉ k'aˉ htaw htaw k'ai leh chi teˇ nyi tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇmiˬ kaꞈ shu shaꞈ jaˇ te k'o awˬ hk'e awˬ hk'e awˬ hk'aˇ yehˇ ve kaꞈ a ciˉ pa haˉ cawˬ law le. Chi pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve le, aˉ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ te leh yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw shaˍ g'uˇ ehˍ shaˍ g'uˇ g'uˇ suhˍ ve โควิด a naˍ tehˆ g'a ve teˇ hpaˍ le, hk'a peu-eˬ tehˆ g'a ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e 15,376 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Maˇ jaˇ ve caˇ laˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ tehˆ g'a law le. Hk'e te leh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e laˬ ve le k'oˆ law k'o, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'awꞈ la ve 14 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e te leh awˬ htawnˍ hk'aw lo le htawnˍ yaˇ htaꞈ tehˆ g'a ve kaꞈ 1,041 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. 1,041 g'aˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ leuˉ shaˉ law k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve teˇ tiˉ yoˬ le. Hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ k'o, hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'e 15,376 g'aˇ. Hk'e te leh a suhˉ htaˇ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ shawˍ law k'o hk'e 512,678 g'aˇ yoˬ mehˍ le. Te laˬ ve teˇ kuiˬ gaˬ law mehˍ le. Teˇ kuiˬ gaˬ law mehˍ le. Teˇ kuiˬ gaˬ mehˍ le. Ngaˬ dawˇ k'o gaˬ la hehˉ dawˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na gaˬ ve law le. Teˇ hkuˇ gaˬ naˉ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui 510,000 le, 2,675 ve awˬ hk'aw lo, 78 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le. Yaꞈ nyi chaw suh maˇ k'oˆ sheˍ law le, chaw suh chaw 87 g'aˇ law mehˍ le. Yaꞈ nyi 87 g'aˇ law le. Aˉ nyi htaˇ 100 g'aˇ hpaˆ yoˬ le. Aˉ nyi htaˇ 100 g'aˇ hpaˆ yaꞈ nyi a ciˉ yaw la ve le chaw suh ve le, 87 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o teˇ nyi ma teˇ nyi yaꞈ la chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw suh ve caˇ laˇ chi awˬ maˇ cawˬ tcuh gaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a naˍ chi ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ k'ai laˇ ve le te maˇ g'a-oˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chaw 500,000 hpaˆ ve chi awˬ hk'e haꞈ shaˉ leh gu na g'a ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ nawˬ maˇ g'a pawˇ piˇ law. Chaw suh ve awˬ hk'e 4146 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˇ shehˉ teˇ meunˍ nyiˇ hinˉ hkawꞈ ha suhˍ chi hiˉ g'a ve awˬ hk'aw lo le gu na leh aˉ hk'aw k'oꞈ e ve chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve shehˆ shehˉ awˇ meunˍ teˇ hinˉ awˇ ha leh suhˍ chi ngaˇ g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo gu na ve awˬ hk'e hkawꞈ hinˉ leh suhˍ ha hiˉ chi nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chaw naˬ naˆ tsuhˇ yehˬ lo gu haꞈ shaˉ chehˇ ve le. Chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo teˇ shehˉ hkawꞈ meunˍ suhˍ hinˉ leh awˬ hk'e ngaˇ chi suhˍ g'aˇ yoˬ le. Chi lehˬ suhˉ yawˬ awˬ hk'aw lo zaꞈ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve le โรงพยาบาลสนาม maˇ k'oˆ le suhˉ yawˬ ti lonˉ hk'aw chehˇ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve teˇ shehˉ hkawꞈ meunˍ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ taˍ ve ceˇ le. Mehˍ le chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve le. Chaw suh ve kaꞈ maˇ le. Hk'e k'o teˇ nyi ve kaꞈ aˬ laˬ hk'e awˬ ha g'aˇ k'ai chehˇ law le. Hk'e k'o nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o awˬ hk'e caˇ laˇ teˇ nyi ve awˬ hk'e awˬ meunˍ g'aˇ ve awˬ mawˬ ve chi awˬ hk'e nyi ma maˇ sha tehꞈ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ ha hk'aw suh ca mawˬ ve law k'o kaꞈ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ e a boˆ k'oˆ a leh k'awꞈ meh jaˇ le. Chaw mawˇ suh ve aꞈ behˇ k'oˆ a leh awˬ hk'e yawˇ hui kaꞈ a naˬ geh ve le. Hk'e k'o awˬ e maˇ suh shiˍ htaˇ k'oˆ piˇ ve chi hk'e ngaˬ suh puiˉ law k'o, oˇ yaˇ cuˬ suh chehˇ kuiˬ ca chehˇ k'oˆ piˇ law le. Hk'e k'o ha k'aˉ jaˇ. Ngaˬ kaꞈ mawˬ ve le awˬ e chaw โควิด hpehꞈ ve ceˇ hk'e te leh naˬ jaˇ leh kuˬ zaꞈ ve teˇ pawˆ k'awꞈ ci ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh suh ve ceˇ yaˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve law le. Hk'e te leh awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ โควิด k'awꞈ g'a ve law ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ maˇ mawˬ gaˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ ha teˇ hpaˍ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yaˇ lehˬ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ faˍ chehˇ loˬ le awˬ lawn k'o, nyi a nyi sheˍ le a naˬ pehˉ daꞈ ve โควิด le teˇ nyi ve aꞈ awˬ meunˍ g'aˇ hpaˇ le shaˍ caˬ hkaˇ bon a le. Hk'e k'o hk'e a naˬ chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ neˇ jaˇ ve le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o sa taˇ teˇ hpaˍ nyi a law k'o hk'e chi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hk'aw ve ceh k'oˆ chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o oˇ kaꞈ nu ve maˇ k'oˆ sheˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ lawn le. Htaiˇ miˬ chi awˬ peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ, chehˇ sha jaˇ ve, ha lehˬ jaˇ ve, peuˬ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ miˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ chehˇ ve kaꞈ ca geuˆ la gaˇ ve awˬ ti yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ haꞈ jaˇ, haꞈ k'aˉ jaˇ ve awˬ ti teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve le. Chaw guiˇ tuˇ maˇ jaˇ le mawˇ ceˇ mehˍ viˉ pa to htaˇ hpeh teˇ taw hpawˇ chaw le heuˆ jaˇ le shaˍ caˬ hkaˇ bon hehˉ paˍ kaˇ laˇ Htaiˇ chaw le ca geuˆ la ve heuˆ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ca nyi piˇ a nyi le, yiˬ miˇ hoˆ baˬ ve le saiˍ kaꞈ hpaw maˇ g'a ve le, gawˬ co-e le mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ htaˇ hk'e le maˇ hkaˇ awˬ mehˍ le k'e k'e laˬ laˬ ve kaꞈ, hk'e taw taw mawꞈ htawꞈ kaˇ maˇ maˇ ve htaꞈ pa taw le k'e sha laˬ sha le chaw kaꞈ maˇ maˇ oˬ le awˬ lawn k'o, a naˬ โควิด htaꞈ pa taw gawˬ co gawˬ pehˆ hpehꞈ la chehˇ awˬ mehˍ le teˇ kaˬ le le kaꞈ. A naˬ โควิด htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ kaꞈ piˍ pa k'ai ve le. Hk'e k'o hk'e ca dawˇ nyi law k'o hk'e nyi ma kaꞈ luˬ jaˇ ve le. Ngaˬ hui taˍ uiˍ taˍ kuiˉ la kaꞈ maˇ mawˬ jaw ve, luˬ ve sheˆ ve le chi ma ma luˬ ve sheˆ ve maˇ g'a mawˬ jaw ve pa taw, peuˬ laˬ htaˇ law k'o hk'e maꞈ bawˆ kaꞈ chaw chi hk'e le maˇ suh le. Hk'e k'o le peuˬ laˬ ve chi teˇ suhˉ hkawꞈ nyi suhˉ nyi awˬ hk'aw ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon chaw laiˉ g'aˇ law k'o le haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ chiˇ awˬ te leh mawˇ pa to htaˇ hpeh teˇ taw hpawˇ ca pehˍ piˇ ve ceˇ. Mawˇ ca pehˍ la ve chaw k'oˆ ve, oˇ ceˇ maˬ chaw kaꞈ hk'e taw taw haˍ g'awˇ awˬ lawn ceˇ le maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw chi ma ma cawˬ law k'oˆ ve le. Yawˇ hui chi hk'e ma ma cawˬ tehꞈ maˇ dawˇ ceˇ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, hotel le โรงแรม awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ a ve ceˇ le. A naˬ โควิด chi laˬ laˇ leh le kanˉ maˇ g'a te โควิด laˬ ve awˬ lawˉ teˇ pfuhˆ nyiˇ pfuhˆ shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ te laˇ ve chaw lo leh kaꞈ hoˆ baˬ e ve ceˇ. Hk'e k'o kanˉ maˇ g'a te-oˬ naˉ le. Hk'e k'o laiˉ kaꞈ law k'o saiˍ hpaw a ve le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hawˇ ve saiˍ. Yaꞈ hk'aˇ le hawˇ maˇ g'a hk'e k'o saiˍ kaꞈ g'a hoˆ baˬ e ve ceˇ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le g'a hpiˆ dawˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ le hk'a dehꞈ naˉ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ awˬ hk'oˆ a kaꞈ k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaꞈ teꞈ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ sheˍ le. A ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh le ngaˬ hui hpehꞈ haˍ jaˇ le. Hk'e k'o a naˬ teˇ g'aˇ ca geh laˇ law k'o awˬ hk'e dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e ceh tiˉ k'oˆ g'a ve yoˬ le. Hk'e caˉ leh awˬ hk'e teˇ yaꞈ cawˬ heꞈ le chi teˇ hkui maˇ oˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ a naˬ โควิด hpehꞈ leh suh ve chaw le maˇ oˬ ve lehˬ le yaˇ teˇ hpaˍ ceˇ. kanˉ ca te leh a naˍ g'a veu laˇ leh yehˬ hk'aw k'awꞈ la naˉ le hk'e k'o, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh chaw mawˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ k'ai ve naˉ hk'e k'o, chaw mawˇ chaw le g'aˇ i shaˉ i ve maˇ heˆ leh mawˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ chaw Covid a naˍ g'a laˇ k'o le maˇ oˬ ve k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ baˬ hpawˇ tawˆ e leh kanˉ te caˇ chehˇ ve, kanˉ cawˬ leh kanˉ g'a te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, a shu yawˇ to yawˇ hk'a dehꞈ faꞈ le, hk'a dehꞈ faꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ceˇ mehˍ hk'aw k'awꞈ loꞈ e yoˬ le, saˍ ca hkaˇ bon รายงาน laˇ gaˇ jaˇ oˬ ceˇ. Nyi ma luˬ jaˇ k'o ngaˬ oˇ ve nyi a k'o le hk'e te leh awˬ hk'e oˇ ve hk'a shuˍ teˇ k'awꞈ g'aꞈ k'ai chehˇ ve hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Yaꞈ nyi chaw naˬ awˬ suhˉ 46 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a lawˬ le, ceˇ mehˍ venˇ awˬ hk'aw lo ve yoˬ. Chi awˬ hk'e a tcuhˉ yaw la ve le, a nyi htaˇ chaw 100 g'aˇ mehˍ. Ha lehˬ a le a tcuhˉ yaw la laˇ ve htaꞈ pa taw a nyi htaˇ k'o chi ehˍ k'ai laˇ ve le. Poˬ htoˇ ceˇ mehˍ kaꞈ nyi ve awˬ ti k'awꞈ loꞈ e awˬ lawn dawˇ leh a lo nyi ma suhˍ kaꞈ tcuhˉ ehˍ k'ai laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi 46 g'aˇ ceh tiˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le, yaw la oˬ ve naˉ le teˇ kuiˬ hpaˆ hk'e k'awꞈ yaw la awˬ lawn le ha lehˬ ve yoˬ le. 46 g'aˇ ceh tiˉ law mehˍ le k'o, ceˇ mehˍ chi hk'e chaw naˬ hk'a peu-eˬ k'awꞈ pawˆ daꞈ la k'o awˬ hk'e 5174 g'aˇ gaˬ law le. 5174 g'aˇ. Hk'e k'o chaw suh ve kaꞈ hk'a peu-eˬ 31 g'aˇ gaˬ law. A nyi htaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve, peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ suh ve. Suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi leh suhˉ nyi htaˇ ngaˬ hui maˇ g'a รายงาน le, chi ve nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo chi peuˬ laˬ htaˇ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ law k'o 29 g'aˇ ceh tiˉ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ k'awꞈ suh law le. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e chaw suh ve kaꞈ 31 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo 5171 g'aˇ ve chi caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve le. Hk'e k'o hk'e naˆ tsuhˇ gu na-e g'a leh awˬ hk'e aˉ hk'aw lo k'oꞈ-e ve chi hk'e 4355 g'aˇ law mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ lo le maˇ heˆ leh โรงพยาบาลสนาม lo k'aˉ leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ haꞈ shaˉ chehˇ ve 760 g'aˇ yoˬ le. Le chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve a naˍ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai shaˍ le. Ceˇ haiˇ caˉ leh ceˇ haiˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ le. Yaꞈ nyi ceˇ haiˇ awˬ kaꞈ chaw naˬ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve chi hk'a peu-eˬ le. 36 g'aˇ mehˍ le. Ceˇ mehˍ awˬ hk'e 46 g'aˇ. Ceˇ haiˇ awˬ hk'e 36 g'aˇ, ceˇ mehˍ le 36 g'aˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e 36 g'aˇ k'awꞈ pawˆ ve pa taw leh ceˇ haiˇ kaꞈ 1540 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Caˇ laˇ taˆ maˇ yoˬ law le. 1540 g'aˇ gaˬ law le. Ceˇ haiˇ ve le. Hk'e k'o chaw suh ve cawˬ law laˇ yaꞈ nyi. Yaꞈ nyi chaw suh ve awˬ hk'e yaꞈ nyi maˇ cawˬ law le. Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo chaw suh ve 24 g'aˇ yoˬ le. Peuˬ laˇ ve caˇ laˇ 23 g'aˇ dawˇ ve mvuhˇ laˇ. Peuˬ laˇ ve hkawꞈ nyi suhˉ nyi htaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve le. 24 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi ve awˬ hk'aw lo le 36 g'aˇ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e laˬ ve le k'oˆ law k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi อำเภอเมือง kaꞈ daꞈ jaˇ law mehˍ, kehˬ daꞈ jaˇ law le. อำเภอเมือง hk'aw yaꞈ nyi chaw naˬ awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ tehˆ g'a law le. Nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e อำเภอแม่ลาว law mehˍ le. อำเภอแม่ลาว ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ a ciˉ cawˬ ve mvuhˇ teˇ taw le. อำเภอแม่ลาว tehꞈ k'oˆ htaiˇ hkawˇ k'o le. Nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ kaˍ awˬ nu le, ต่างจังหวัด lo k'awꞈ la ve 34 g'aˇ cawˬ law le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo chaw naˬ hk'a peu-eˬ ve 1540 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo gu na-e g'aˇ ve chi 1200 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. 1200 g'aˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 316 g'aˇ yoˬ law le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui จังหวัดเชียงราย awˬ hk'aw ve yaꞈ nyi meh suhˉ awˬ maˇ cawˬ le, venˇ paˍ k'awˇ kaꞈ maˇ cawˬ, meh caˇ awˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Meh laˬ ceh tiˉ cawˬ, meh laˬ nyiˇ g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ leuˉ shaˉ law k'o hk'e, awˬ leuˉ shaˉ law k'o ต่างจังหวัด yuˬ k'awꞈ la leh hk'e naˆ tsuhˇ k'awꞈ gu la ve le. Le hk'e k'o laiˉ g'aˇ na laˇ ve htaꞈ pa taw le maˇ cawˬ law le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ yanˇ yoˬ shaˍ ca hkaˇ bon. Ngaˬ geh awˬ chi teˇ nyi nyi le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ โทรศัพท์ te laˬ leh, dawˇ maˇ tawˆ-oˬ k'oˆ laˇ ve hk'aˇ laˇ ve laiˉ g'aˇ yoˬ le. Ha k'aˉ ve yoˬ le, ga laˇ gaˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ awˬ to kaꞈ nawˬ hui aꞈ ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ leh ga laˇ tuˬ k'o maˇ cawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ piˇ laˇ g'a ve awˬ nyi ma le awˬ g'aˇ g'a tuˬ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ k'o ngaˬ awˬ to ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ ve hk'a shuˍ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpu shi hpawˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ kaꞈ le, neˇ hui teˇ g'aˇ le le cawˬ ve naˉ le vuiˬ tuˬ maˇ loˍ ve le. Neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve daꞈ ve tawˇ hkawˇ le awˬ g'aˇ g'a ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le. Eˬ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui chi teˇ hkui nawˬ chi hk'e k'oˆ laˇ leh ngaˬ a suhˉ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ dawˇ law k'o Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o kanˉ kaꞈ maˇ g'a te caˇ ve mvuh jaˇ leh awˬ hk'e caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve le awˬ tehˬ awˬ na. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui ve yehˬ k'a le ngaˬ nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ law k'o hteˇ ve k'oˆ daꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ lawꞈ. Nawˬ hui ga laˇ gaˇ jaˇ k'oˆ kaꞈ le, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ ha pa hpfuhˇ caˇ chehˇ ve, ha pa hpfuhˇ caˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ kaꞈ, maˇ kaꞈ maˇ caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ le. Hk'e k'o hk'e, hk'e kaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi pon teˇ nyi kawˆ lawꞈ e naˉ hk'e te leh awˬ hk'e nawˬ hui leh awˬ hk'e htuˉ te law k'o hk'e ngaˬ dawˇ law k'o, yaꞈ nyi yaꞈ puiˉ haˉ taˍ leh g'uˇ suhˍ law k'o, ngaˬ hui caˇ leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, maˇ heˆ leh awˬ hk'e awˬ bon te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ dawˇ law k'o hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ ti lonˉ le, awˬ kaˍ lehˉ shawˍ hpoˆ leh awˬ hk'e teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'awꞈ cehꞈ tawˆ e ve oˇ hk'e ve kaꞈ te gaˇ, awˬ vuiˬ yuˬ laˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ dawˇ chehˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui leh awˬ g'a taˇ piˇ gaˇ ve tawˇ paˉ law k'o hk'e, caꞈ hk'a cawˬ law k'o caꞈ hk'a feu laˇ leh le, maˇ heˆ kaꞈ awˬ chaw nawˬ hui chehˇ kuiˬ hpawˇ le ngaˬ caꞈ hk'a cawˬ k'oˆ ma, teˇ g'aˇ ve teˇ nyi liˇ taˇ piˇ gaˇ ve k'oˆ law k'o kaꞈ nawˬ hui teˇ pawˆ teˇ k'oˆ laˇ leh ngaˬ nyiˇ g'aˇ hteˇ hto laˇ law k'o, ngaˬ nyiˇ g'aˇ oˇ ve shu k'oˆ laˬ ve le oˇ hk'e ve chaw aꞈ, teˇ pawˆ teˇ hteˇ yuˬ ca leh awˬ hk'e feu piˇ ve naˉ oˇ hk'e ve, awˬ kaˍ lehˉ chehˇ leh hk'e ngaˬ nyiˇ maˇ feu piˇ kaꞈ nawˬ hui teˇ pawˆ teˇ hteˇ te feu piˇ kaꞈ hpehꞈ naˉ. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e chaw teˇ g'aˇ g'aˇ leh awˬ hk'e, Laˇ huˍ yaˇ haˍ g'awˇ jaˇ ve caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ pon k'oˆ leh awˬ hk'e hpu teˇ g'uiˬ taˇ laˇ gaˇ law k'o, chi teˇ hkui yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw k'awꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh awˬ hk'e hk'aˬ ma g'a ve le g'a law k'o hk'e awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ chi awˬ hk'e ngaˬ oˇ ve caꞈ hk'a naˉ, caꞈ hk'a teˇ htuˉ nyiˇ htuˉ le teˇ kaꞈ shawˍ nyiˇ kaꞈ shawˍ oˇ hk'e te leh awˬ hk'e yuˬ teh leh awˬ hk'e tawˇ paˉ law k'o, caˇ tuˬ maˇ cawˬ htuˉ te maˇ hpehꞈ awˬ k'aw law k'o teˇ yehˬ ve awˬ ngaˬ liˇ awˬ ngaˬ liˇ hk'e te doˆ a leh awˬ hk'e pehˬ piˇ leh shoˍ piˇ a naˉ. Oˇ hk'e te law k'o awˬ hk'e ngaˬ dawˇ law k'o, nawˬ hui taˇ paˍ kaꞈ awˬ bon g'a yuˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nyiˇ awˬ hk'e cuˬ ehˉ le, nawˬ hui leh yawˇ hui awˬ kaꞈ cuˬ g'a te laˇ ve naˉ oˇ, cuˬ tcuhˉ laˇ ve nawˬ hui ve, nawˬ hui dawˇ law a ve le, daꞈ ve awˬ ceuˬ naˉ awˬ bon te gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e cawˬ law k'o, hk'aˬ teˇ hk'aˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ laˇ k'o aˬ ma chaw le Laˇ huˍ naˆ Laˇ huˍ shi Laˇ huˍ nyiˉ aˬ ma kaꞈ teˇ ceuˬ le kaꞈ Laˇ huˍ teˇ huˍ tiˉ yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e maˇ ca fuiˍ maˇ ca pehˍ mehˍ le. Chi pa taw leh hk'e chi teˇ hkui kaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui leh tanˇ gaˇ piˇ gaˇ law, tanˇ piˇ gaˇ law k'o le caꞈ hk'a kaꞈ hpehꞈ a maˇ heˆ leh awˬ hk'e caˇ tuˬ teˇ g'uiˬ le. Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo k'o hk'e ngaˬ ca yuˬ la hpehꞈ a le maˇ vuiˇ law k'o naˉ. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui taˇ gaˇ law k'o hk'e awˬ shiˍ keu laˇ le, k'oˆ a laˇ hto a laˇ maˇ heˆ leh hk'e ngaˬ kaꞈ 100 baꞈ g'a taˇ gaˇ ve k'oˆ ma saˍ laꞈ-oˬ, hk'aˬ hk'e te leh caꞈ hk'a ca vuiˬ leh piˇ g'a tuˬ leh naˍ k'oˆ laˇ k'o oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui le ngaˬ hui บางที teˇ pawˆ teˇ hteˇ hto laˇ mehˍ le. Hk'e k'o 1 baꞈ 1 สตางค์ la ve chi awˬ hk'e nawˬ hui taˇ ve law k'o ngaˬ chaw kaꞈ k'awꞈ รายงาน laˇ tuˬ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te yehˇ k'ai ve chaw teˇ pawˆ teˇ chaw k'awꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e teˇ pawˆ suhˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ lawn te taw hk'e k'o, a sheh nawˬ maˇ k'oˆ peuˬ shiˍ htaˇ ngaˬ oˇ yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e hk'aˬ oˇ ve maˇ a ciˉ maˇ leh le. Hk'e k'o hk'e na sha jaˇ ve teˇ maˬ naˉ nyi ma luˬ loꞈ lawꞈ ve maˇ heˆ. Na sha jaˇ ve k'o teˇ maˬ piˇ a sheˍ. Teˇ maˬ ve awˬ hk'aw ve tcuhˉ k'oˆ peuˬ a hk'oˆ ve awˬ lawn maˇ teˇ hkui k'awꞈ k'oˆ k'oˆ yaꞈ chi teˇ hkui k'awꞈ k'oˆ yaꞈ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui โควิด hpehꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi nyiˇ tcuhˉ awˬ hk'e, hk'e k'o awˬ hk'e chi nyiˇ tcuhˉ le, chi teˇ nyiˇ tcuhˉ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le teˇ miˬ le le hpehꞈ chehˇ ve le yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hteˇ miˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ Saˍtanˍ daꞈ jaˇ ve naˉ, anˇ htaˇ le, anˇ htaˇ a suhˉ teˇ haˉ yoˬ tehꞈ tehꞈ la k'o, chi ve a ma awˬ lawn le k'o k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e chi miˬguiˬ hk'oˆ กีฬาโอลิมปิก tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'awꞈ teˇ pawˆ cawˬ ve naˉ. โอลิมปิก k'oˆ ve chi hk'e Jaˍpaˍ miˬ lo hkehˍ chehˇ ve le, eˍ daꞈ chehˇ ve, กีฬา laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ chaw kaꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve chi hk'e เทควันโด tehꞈ k'oˆ ve le, เทควันโด tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve dawˆ daꞈ chuˬ daꞈ oˇ hk'e ve naˉ le, oˇ hk'e ve เทควันโด k'o naˉ ka laˇ ve เทควันโด Kaoˍliˇ le, ka laˇ ve Kaoˍliˇ ve สไตล์ naˉ. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw kaꞈ เหรียญทอง teˇ maˬ g'a ve le, a suhˉ teˇ haˉ htaˇ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ehˉ chi awˬ hk'e น้องเทนนิส k'oˆ mehˍ le, yawˇ awˬ meh chi awˬ hk'e เทนนิส meh ve le. Hk'e te leh yawˇ awˬ meh tehꞈ tehꞈ la k'o น้องพานิพักษ์ le, วงศ์พัฒนกิจ meh ve yawˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ ta te leh awˬ k'ai ve le, เทควันโด ca hkehˍ ve naˍ naˉ 49 kiˉ lo ve aꞈ yawˇ eˍ daꞈ leh awˬ hk'e naˍ baꞈ teˇ g'a ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ nyi kaꞈ ha lehˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ sa taˇ k'awꞈ yuˬ leh ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ, yawˇ ha kaꞈ chi ve yoˬ le. hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ hehˉ mehˍ le. Chi ve nyi kaꞈ nyi sha le, yaˇ miˇ ehˉ chi chi kaꞈ chi jaˇ hk'e k'o hk'e hk'a dehꞈ teˇ maˇ mawˬ g'a hehˉ le. Ngaˬ kaꞈ haꞈ htawnˍ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Chi kaꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ kawˆ jehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ chehˇ ve le. Chaw yaˇ chaw le, maˇ daꞈ ve hpawˇ tiˉ nyi k'o, neˇ hui nyi ma awˬ g'aˇ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve le, awˬ g'aˇ e k'ai ve teˇ hkui teˇ yanˇ k'o suh kaꞈ suh gaˇ jaˇ oˇ hk'e k'ai ve le. Chi k'o ngaˬ hui daꞈ ve hpawˇ kaꞈ g'a nyi ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh nyi shaˍ le. Ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo saꞈ caˬ hkaˉ bon aꞈ peuˬ laˬ taˍ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e naˉ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo. Chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, laiˉ kaꞈ laiˉ te cluster awˬ suhˉ naˉ, chaw ngaˇ g'aˇ taˍ leh awˬ hk'oˆ ve tehꞈ g'a ve naˉ, awˬ moˍ te la naˍ pehˉ ve oˇ hk'e ve chi laiˉ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la law k'oˆ ma. Hk'e k'o awˬ hk'e aˉ nyi, a suhˉ teˇ nyi le, aˉ nyi leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui g'aˆ dawˆ, g'aˆ hu kuiˬ le ฟาร์มไก่ k'oˆ naˉ, บริษัท RPN k'oˆ ceˇ mehˍ le, ตำบลหนอง ควาย ตำบลหนองควาย mawˇ อำเภอหางดง le จังหวัดเชียงใหม่ hk'e k'o chi awˬ hk'e maˇ vuiˇ mehˍ หางดง k'oˆ laˇ k'o mawˇ ngaˬ hui อำเภอเมือง hawˉ pehˆ ceh yuˬ le, ngaˬ hui อำเภอเมือง dawˇ daꞈ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ 14 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le, chi awˬ ti chi awˬ hk'aw lo chi ve hk'e g'aˆ hu kuiˬ uiˍ jaˇ ve บริษัท teˇ maˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e 75 g'aˇ gawˬ law mehˍ chi teˇ kaiˍ tiˉ ve le. A naˍ COVID tehˆ g'a ve ceˇ, chaw naˍ tehˆ g'a ve naˉ 75 g'aˇ, yaꞈ nyi teˇ nyi ve 14 g'aˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi 46 g'aˇ tehˆ g'a ve chi kaꞈ hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le ฟาร์มไก่ le, PRPM Group le 14 g'aˇ. Hk'e te leh nawˬ ท่าตอน le อำเภอแม่อาย hpawˇ chaw suh kuiˬ awˬ kaꞈ teˇ g'aˇ a naˍ COVID hpehꞈ ve law ceˇ. Peuˬ aˉ leh le yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ ve kaꞈ shehˆ g'aˇ. Hk'e te leh a naˍ laˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ ca maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ teˇ g'aˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ leh a naˍ tehˆ g'a ve 27 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi yaꞈ nyi tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ โรงเรียนมัธยมสันกำแพง hpawˇ kaꞈ le, liꞈ hiˉ yehˬ huˉ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ chi awˬ moˍ teˇ geh hpoˆ leh le, teˇ yaꞈ yaꞈ te ve law ceˇ. Hk'e te leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yaˇ nehˬ chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ COVID nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ kaꞈ a shu yawˇ yaˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ le, aˉ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ tcuh cawˇ law le chi teˇ ceuˬ le. Awˬ moˍ hpoˆ leh ca guiˇ toˇ leh awˬ moˍ hpoˆ jeˬ dawˬ hk'e te ve le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui awˬ moˍ hpoˆ a leh awˬ hk'e jeˬ dawˬ shaˍ caˇ ve oˇ ve kaꞈ maˇ g'a te mehˍ le. Awˬ moˍ moˍ te leh oˇ hk'e te law k'o shu yuˬ g'a law k'o awˬ hk'e a naˍ kaꞈ k'awꞈ tehˆ g'a law k'o nawˬ hui teˇ moˍ shu a yiˇ yuˬ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o mawˇ yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve บริษัทฟาร์มไก่ le mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chi kaꞈ 14 nyi hoˆ ve ceˇ le. ตำบลหนองควาย le, อำเภอหางดง mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aˆ mawˇ ve moˍ 11 le, 14 nyi hoˆ ve ceˇ mehˍ le. A naˍ COVID pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, chi kaꞈ le, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yoˬ. Hk'e te leh peuˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ le chi kaꞈ le, chi a cuˇ g'aw maˍ piˇ a shaꞈ ca hkaˉ bon le. Laˬ taˉ ve chi awˬ hk'e hk'aoˍ 25 nyi htaˇ ve mehˍ le. Chi k'o hk'e suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ le, suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ ve sa taˇ yoˬ mehˍ le. Chi maˇ g'a lai nga laˇ sheˍ leh hk'e k'o awˬ hk'e กาแฟดอกกือ กาแฟดอกกือ le, กาแฟมวลชน tehꞈ k'oˆ ve le. ร้านกาแฟมวลชน ceˇ mehˍ le. Kanˉ te paˍ, chi teˇ hpaˍ chi COVID hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ le, ร้านกาแฟมวลชน le, สาขาอำเภอดอยสะเก็ด ceˇ. ร้านกาแฟมวลชน tehꞈ k'oˆ ve chi hk'e อำเภอดอยสะเก็ด 12, 13 nyi le, chi teˇ ha pa haꞈ July ha pa htaˇ nawˬ hui oˇ ดอยสะเก็ด ร้านกาแฟมวลชน k'oˆ ve aꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ ca tehˆ la sheˍ ceˇ mehˍ le, a naˍ ca tehˆ la ceˇ mehˍ le. 12, 13 le, ร้านกาแฟมวลชน hk'e k'o 14 leh 15 nyi สาขา อบต. ริมเหนือ อำเภอแม่ริม le, จุ อำเภอแม่ริม ve ร้านกาแฟมวลชน naˉ, ร้านกาแฟมวลชน อบต. ริมเหนือ แม่ริม le, nawˬ kaꞈ อำเภอแม่ริม te tawˍ yoˬ le. 14 nyi leh 15 nyi htaˇ nawˬ hui oˇ kaꞈ k'ai ve le. Oˇ kaꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ ca tehˆ la sheˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh 18 te leh 19 nyi July ha pa le, ร้านกาแฟมวลชน le, อำเภอเชียงดาว สาขาเชียงดาว naˉ, nawˬ ce dawˇ ve Teˇ chi hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ cawˬ leh naˬ ngaˬ hk'aˬ hk'a lehˬ maˇ tawˇ g'a daꞈ le. Hk'e k'o ร้านกาแฟ nawˬ hui chi ve awˬ hk'aw lo 18 leh 19 nyi htaˇ nawˬ hui kaꞈ k'ehˉ-oˬ law k'o awˬ hk'e a naˬ ca tehˆ heˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ร้านกาแฟมวลชน le สาขาลำพูน สาขาลำพูน k'o awˬ hk'e 16 te leh 17 nyi htaˇ leh awˬ hk'e 20 leh 22 nyi htaˇ k'ai-a ve chaw le. 20 nyi te leh awˬ hk'e 22 nyi htaˇ hk'a gaˬ ve naˉ, 16, 17, 20, 21, 22 nyi le. Oˇ ve saiˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui k'ai leh กาแฟ ca dawˬ-oˬ law k'o le, กาแฟ ca dawˬ chaw teˇ hpaˍ law k'o, yaꞈ nyi taˍ leh ca tehˆ la ceˇ mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve le, awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ nyi awˬ yaˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a k'ai taˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, awˬ to hk'a dehꞈ maˇ sawˉ meuˇ daꞈ law k'o le, a naˬ โควิด ca tehˆ nyi la hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh peuˬ laˬ taˉ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi te leh shiˉ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ awˬ kaꞈ lonˉ hpawˇ maˇ k'oˆ le, kaꞈ kawˇ hpawˇ ประตู ceˇ maˬ hpawˇ le laiˉ kaꞈ a naˬ โควิด tehˆ piˇ ve le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ ca tehˆ nyi-a awˬ lawn le awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ peuˬ le a hk'e le tehˆ nyi laˇ ve naˉ le te leh kaꞈ yaꞈ nyi tehˆ k'o 15 nyi taˍ leh, 15 นาที taˍ leh 30 นาที awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le a naˬ โควิด cawˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ shiˍ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ ca tehˆ nyi-a-oˬ. Laiˉ g'aˇ law k'o, tcuhˍ yehˇ ca naˍ kaꞈ le dawˇ haˍ chehˇ-a ve, ngaˬ meh โควิด g'a-oˬ le naˍ, ngaˬ meh hpehꞈ-oˬ le naˍ k'oˆ maˇ k'oˆ k'o le dawˇ maˇ ve le. Maˇ hpehꞈ hpehꞈ kaꞈ dawˇ maˇ jaˇ k'o naˍ k'ai ve naˉ le a naˬ โควิด maˇ heˆ le dawˇ maˇ ve a naˬ hpehꞈ k'ai la ve le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o g'a ca tehˆ nyi tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ teˇ kaꞈ cawˬ heˆ le saˍ caˬ hkaˇ bon awˬ nyi awˬ yaˇ chi awˬ hk'aw lo g'a k'ai taˉ ve chi le, ha k'o maˍ piˇ chi ve kaꞈ. Hk'e k'o hk'e, a shu kaꞈ maˇ k'oˆ ceˇ mehˍ le. ร้านค้า ceˇ mehˍ, ร้านค้า teˇ hpaˍ le chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ ร้านค้า maˇ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ ร้านค้า awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ร้านค้า le coˇ ve mawˇ saiˍ hawˉ kuiˬ naˉ, g'aˆ u le, g'aˆ u, RPM Farm le, บริษัท oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le, g'aˆ u haꞈ yuˬ ve naˉ, บริษัท oˇ ve chi hk'e g'aˆ u leh awˬ hk'e haw ve le. Hk'e k'o oˇ ve aꞈ caˉ daꞈ ve chaw le, ha pa suhˉ 11 nyi te leh 25 nyi hk'a gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, RPM Farm k'ai naˉ, oˇ ve aꞈ le, caˉ daꞈ ve nawˬ hui kanˉ te chehˇ leh awˬ hk'e nawˬ hui yaˇ maˇ k'oˆ naˉ, oˇ teˇ moˍ hk'aw kanˉ te chehˇ ve cawˬ law k'o awˬ hk'e ca tehˆ nyi ceˇ mehˍ le chaw chi teˇ moˍ. Hk'e te leh maˇ g'a ca tehˆ nyi law k'o hk'e nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hk'a dehꞈ kaꞈ tuˬ ceˇ 14 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ, haˆ vaˇ chaw-e ca k'ai leh awˬ hk'e ca tehˆ nyi k'o leh daꞈ leuˉ ve yoˬ hehˉ le. Ngaˬ dawˇ law k'o a ma te le k'o, a ma te le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui a htoꞈ ma te le k'oˆ law k'o awˬ hk'e suhˍ vaiˇ law k'o hk'e haꞈ shaˉ g'a ve kaꞈ vaiˇ ve mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve le chi teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ ve law k'o le a shu yawˇ hk'aw yawˇ te caˇ le a shu yawˇ hk'aw yawˇ caˇ ve chaw daꞈ jaˇ le saiˍ hk'aw ca caˇ toˇ ca guiˇ toˇ ve kaꞈ le, jeˇ a heˍ le teˇ cuˉ teˇ yanˇ le saˍ caˬ hkaˇ bon a le, ngaˬ hui teˇ yehˬ law k'o kaꞈ maˇ k'ai-o ve yoˬ le. Teˇ hkui maˇ k'ai mehˍ leh heh puiˉ hk'aw k'ai mehˍ k'o le maˇ k'ai-o ve yoˬ. Vuiˬ laˇ leh aˉ hk'aw te caˇ ve le saiˍ hk'aw ca caˇ toˇ ve kaꞈ maˇ k'ai-o le. Awˬ tsuhˇ ca vuiˬ ve kaꞈ yawˇ kaꞈ k'ai bawˬ jaˇ ve le, ngaˬ kaꞈ yawˇ maˇ k'ai chi gaˇ hk'e kaꞈ maˇ k'awꞈ vuiˬ k'o caˇ tuˬ maˇ cawˬ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o teˇ hkui hkui le haˆ tawˇ aˉ k'o haˆ g'a k'awꞈ la ve le mawꞈ k'aw kaꞈ nyiˇ toˆ le hk'a dehꞈ beh leh k'ai ve, แอลกอฮอล์ laꞈ sheh tsuhˇ tuˬ ve ce-o laˇ meuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ k'ai ve le. Hk'e k'o saˍ caˬ oˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui faˍ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw moˍ lonˉ kaꞈ k'ai law k'o, mawꞈ k'aw beh tuˬ ve kaꞈ nyiˇ toˆ yehˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e แอลกอฮอล์ hk'aˬ htaˇ kaꞈ pfuhˇ toˇ a le a ciˉ ciˉ awˬ peꞈ nawˬ แอลกอฮอล์ tehꞈ tehꞈ ve law k'o, yaꞈ hk'aˇ แอลกอฮอล์ tehꞈ tehꞈ ve law k'o yawˇ suhˍ chi 80 เปอร์เซ็นต์ hk'e ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ laꞈ sheh tsuhˇ kaꞈ awˬ pfuhˇ ma kaꞈ laꞈ tcuh laˇ suh ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ ve kanˉ teˇ haˉ le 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 awˬ yanˇ g'a ve hk'aˇ suh lo. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui kaꞈ taˇ leuˉ piˇ le. Awˬ to hk'a dehꞈ faꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Chi ve saˍ caˬ hkaˇ bon miˬguiˬ hk'oˆ ve kaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ a cawˇ le maˇ g'a k'oˆ maˍ piˇ mawˬ leh le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ a naˬ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e le hk'a peu-eˬ ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, 100 leh awˬ hk'e 94 laˬ hiˉ shehˉ nyi meunˍ ngaˇ hinˉ 130 g'aˇ gaˬ law. Chi miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ ve a k'oˆ mehˍ le. Chi awˬ hk'e shu caˇ laˇ g'awˆ g'a ve a ceh k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. 1,948,50,530 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh miˬguiˬ hk'oˆ lo le chaw yaˇ a naˬ hkuˇ ve hpehꞈ leh suh k'ai peuˬ ve kaꞈ le, 4,175,080 g'aˇ hk'e gaˬ peuˬ lawˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e gu na-e g'a-oˬ ve chi awˬ hk'e 1,16,77,78,088 g'aˇ ce mehˍ le. Hk'e te leh le miˬguiˬ hk'oˆ lo a naˬ hkuˇ ve hpehꞈ ve naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ maˇ jaˇ ve teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw ve hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e cawˬ leh naˍ. Awˬ lawn teˇ kaˬ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ 35,000 g'aˇ. 35,000 g'aˇ hpaˆ le. Peuˬ aˉ leh India mvuhˇmiˬ 31,400 g'aˇ hpaˆ. Naˍ baꞈ shehˆ Brazil mvuhˇmiˬ 19,600 g'aˇ hpaˆ. Hk'e te leh Luˇsaˆ mvuhˇmiˬ le 6,100 g'aˇ hpaˆ. Leh le Faˍranˍseˍ mvuhˇmiˬ 5,900 g'aˇ hpaˆ ce mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬ law k'o hk'e naˍ baꞈ 47 chehˇ a law le. Caˇ laˇ geh ve mehˍ le. Naˍ baꞈ 47 awˬ hk'aw lo caˇ laˇ chehˇ taˍ ve ce mehˍ le. Hk'e k'o, Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a ciˉ nyi cawˬ leh le saˍ ca hk'a bawˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ Aˍsaˆ k'oˆ laˇ k'o chi ngaˬ hui เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ teˇ moˍ le chi awˬ hk'e 10 mvuhˇmiˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ประชาคมอาเซียน pawˆ daꞈ leh te taˍ ve le 10 mvuhˇmiˬ chi, chi ceh tiˉ yawˇ hui caˇ laˇ piˇ laˇ lawˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi 26 nyi suhˍ ha pa 2021 hk'awꞈ yoˬ le. Saˍ ca hk'a bawˬ Indonesia mvuhˇmiˬ yaꞈ nyi a naˬ hkuˇ ve pehˉ daꞈ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ lawˬ le. Indonesia lehˬ naˍ baꞈ teˇ chehˇ a law mehˍ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 38,679 g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o, Indonesia chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ law k'o hk'e 3,166,505 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Maˇ jaˇ law mehˍ, yawˇ kaꞈ 3,000 hpaˇ awˬ lawn le. 3,100 g'aˇ hpaˆ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le chaw suh ve awˬ 12,666 g'aˇ ce mehˍ le. Chi Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve mehˍ le. Peuˬ taˉ leh Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ lawˬ le. Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'e yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le 5,479 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve yoˬ ce mehˍ le. Hk'e te leh chaw suh ve kaꞈ 93 g'aˇ. Hk'e k'o hk'e Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve pawˆ a law k'o 1,548,755 g'aˇ yoˬ le. Peuˬ taˉ leh le, shehˆ mvuhˇmiˬ teˇ miˬ law k'o Maˍriˆsaˇ le. Maˍriˆsaˇ mvuhˇmiˬ le hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ a naˬ hkuˇ ve tehˆ g'a ve awˬ 17,095 g'aˇ ce. Hk'e te leh chaw suh ve awˬ 92 g'aˇ ce mehˍ le. Maˍriˆsaˇ mvuhˇmiˬ 1,000 g'aˇ hpaˆ gaˬ law mehˍ le. A naˬ hkuˇ ve pehˉ daꞈ ve le. Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ shehˆ chehˇ a ve le. Peuˬ taˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ law k'o naˍ baꞈ awˇ le yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ le. Naˍ baꞈ shehˆ chehˇ a ve le teˇ hkui. Naˍ baꞈ awˇ, naˍ baꞈ awˇ chehˇ taˍ ve le. Chaw maˇ ve le. Yaꞈ nyi chaw naˍ maˇ ve naˍ baꞈ shehˆ chehˇ a law mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo maˇ ve teˇ k'o yoˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ ve pawˆ daꞈ ve law k'o naˍ baꞈ awˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ yaꞈ sheh htaˇ nawˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ 15,376 g'aˇ le. Chaw suh ve 87 g'aˇ le. Peuˬ taˉ leh maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ hk'aˬ ma law le. Yaꞈ nyi k'awꞈ tehˆ g'a ve mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ le, 4998 g'aˇ yoˬ le. Chaw suh ve kaꞈ 355 g'aˇ ce mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw suh maˇ ve naˍ baꞈ nyiˇ teˇ mvuhˇmiˬ lehˬ, maˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve law le. Hk'e caˇ laˇ yaꞈ nyi g'a ve ceh k'oˆ chehˇ ve le. Peuˬ aˉ leh Vietnam mvuhˇmiˬ, Vietnam mvuhˇmiˬ law k'o yaꞈ nyi chaw naˬ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve 7531 g'aˇ yoˬ ce mehˍ le. Hk'e te chaw suh maˇ cawˬ law. Yaꞈ sheh maˇ mvuhˇmiˬ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ maˇ k'oˆ, maˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'a peu-eˬ ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ caˇ laˇ cawˬ ve chi 2,609,525 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh Vietnam mvuhˇmiˬ law k'o, Vietnam k'o 98,465 g'aˇ yoˬ le. Peuˬ taˉ leh Kampuchea mvuhˇmiˬ, Kampuchea chi awˬ hk'e yaꞈ nyi tehˆ g'a ve awˬ hk'e 819 g'aˇ yoˬ ce mehˍ le. 819 g'aˇ. Hk'e te leh awˬ suh ve kaꞈ 29 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o Kampuchea mvuhˇmiˬ kaꞈ 72,923 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Te leh Singapore mvuhˇmiˬ, Singapore mvuhˇmiˬ chi hk'e yaꞈ nyi tehˆ g'a ve awˬ hk'e 125 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te chaw suh ve laiˉ nyi gaˬ le maˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw naˬ tehˆ g'a ve chi 64,179 g'aˇ yoˬ. Yawˇ hui jehˬ awˬ hk'e chaw kaꞈ maˇ maˇ ve le. Mvuhˇmiˬ kaꞈ Peuˬ taˉ leh Laˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ tehˆ g'a ve 142 g'aˇ ce mehˍ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'e te leh awˬ hk'e Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ chaw suh maˇ cawˬ law. Hk'e te leh awˬ hk'e Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ hk'a peu-eˬ caˇ laˇ tehˆ g'a taˍ ve 4762 g'aˇ yoˬ le. G'a leh awˬ leh meuˇ teˇ mvuhˇmiˬ, awˬ leh meuˇ teˇ miˬ Brunei tehꞈ k'oˆ ve, Brunei mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e chaw kaꞈ awˇ shehˉ hpaˆ ceh cawˬ ve le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi le hk'e yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw naˬ awˬ suhˉ maˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ suhˍ ve kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'a peu-eˬ ve kaꞈ 321 g'aˇ ceh tiˉ sheˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ le, Brunei mvuhˇmiˬ chaw awˬ leh meuˇ teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve law le, aꞈ shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o chi kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ taˍ ve a naˍ COVID teˇ chi k'awˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ teˇ g'aˇ k'o le, ngaˬ hui ceˇ haiˇ ceˇ maiˬ teˇ g'aˇ k'o le, miˬguiˬ hk'oˆ ve hk'a peu-eˬ le, teˇ g'aˇ k'o kaꞈ, aꞈ shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ chi mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ COVID awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve, saˍ laꞈ teˇ ca nawˬ hui maˇ na chi va sheˍ juˇ a ve hk'aˬ hk'e le ceˇ le. Teꞈ chiˉ maˇ k'ai mawˬ le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ aw le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ maˇ heˆ aw, teꞈ chiˉ awˬ hk'e aw. K'ai k'ai leh k'o, chi teˇ hkui teꞈ chiˉ maˇ k'ai k'oˆ ma ve le, zuhꞈ hk'e ve, zuhꞈ mehˍ ve le, k'oˆ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ zuhꞈ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ le. Hk'e te leh, awˬ kaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ k'ai mawˬ le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ kaꞈ shiˉ la jaˇ laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon le g'uˇ suhˍ teˇ awˉ lawˉ teˇ lawˆ teˇ moˍ law k'o hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi hk'e AstraZeneca teˇ g'aˇ ve law k'o, hk'e k'o hk'e oˇ teˇ lawˆ ngaˬ hui maˇ ca juˇ k'oˆ daꞈ leh awˬ maˇ k'ai le. Suh la ve kawˆ jaˇ pa taw ve chi teˇ hkui k'o k'awꞈ juˇ tuˬ maˇ k'awꞈ le. Hkiˇ yuˬ a kaꞈ k'awꞈ maˇ g'a heˆ mehˍ le, chi teˇ hkui le naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh hk'e hk'a dehꞈ faˍ chehˇ le, hk'aw hk'oˆ chehˇ k'o daꞈ jaˇ ve chi teˇ hkui hk'aw hk'oˆ ve chaw k'o baˬ ve chaw taˇ loꞈ la tcuh le nawˬ jaˇ. Hk'a dehꞈ faˍ chehˇ le teˇ kaˬ le le kaꞈ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ awˉ lawˉ peuˬ htaˇ tcuhˉ g'a k'oˆ k'ai peuˬ le, ngaˬ clip teˇ maˬ te keu a ve le. Aˉ nyi peuˬ laˇ ve suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ cawˇ ve le, nyiˇ chi awˇ nyi le saꞈ ca hkaˇ bu a. Nyiˇ chi awˇ nyi law k'o, suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi mehˆ, suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi, aˉ nyi nyiˇ chi ngaˇ nyi, yaꞈ nyiˇ chi hkawꞈ nyi. Yoˬ. Aˉ nyi awˬ hk'e nyiˇ chi ngaˇ nyi le. Nyiˇ chi awˇ nyi htaˇ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ cawˇ ve yoˬ le. Peuˬ laˇ ve suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ le, รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ kaꞈ le yawˇ hui awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve le hk'e te leh yaˇ ehˉ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve le hk'e te leh, กระทรวงศึกษาธิการ taˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ kanˉ te paˍ k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ kanˉ te paˍ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le, yawˇ hui kaꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ g'a k'ai tuˬ ve le awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve, hk'e te leh chi teˇ hkui yawˇ hui jeˬ daꞈ tawˆ la taˍ ve awˬ hk'aˇ law le, awˬ lawˉ teˇ hk'aˇ chi awˬ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ g'aˇ ve aˬ nyi hiˉ baꞈ ga piˇ a k'oˆ leh, jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a ga yawˇ piˇ a k'oˆ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o, yaˇ ehˉ chaw a naˍ hko ve hpehꞈ leh, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a henˇ g'a kuiˬ cawˇ ve yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a suh k'ai ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw chi ve kaꞈ k'awꞈ caˉ leh hk'aˬ hk'e te leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui henˇ yuˬ cawˇ ve yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ chi maˇ g'a shuˇ tuˬ kaꞈ teˇ maˬ. Teˇ g'aˇ leh le ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, awˬ pa awˬ e kanˉ maˇ g'a te hk'e k'o, ca tuˬ maˇ cawˬ naˉ hk'e k'o, kanˉ ca piˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ le te k'ai k'oˆ leh, awˬ hk'aˇ hk'e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ kanˉ te paˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ gu leh shawˉ pawˍ yuˬ le nyiˇ chi suhˍ nyi le. Nyiˇ chi suhˍ nyi k'o shawˉ pawˍ yoˬ, yawˇ hui jeˬ daꞈ tuˬ ve laˇ. คณะรัฐมนตรี le awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yuˬ keu leh jeˬ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Jeˬ daꞈ puiˉ leh jeˬ cheˆ leh awˬ piˇ k'oˆ a laˇ k'o le, chi yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu a ve hk'aˇ suh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ ve kanˉ te paˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ yawˇ hui jeˬ daꞈ leh awˬ hk'e jeˬ cheˆ liꞈ teˇ peˆ tawˆ la g'a taˍ ve le. Jeˬ cheˆ a ve liꞈ chi a sheh yawˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve yoˬ. Jeˬ cheˆ a ve liꞈ oˇ ve htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ yuˬ leh awˬ hk'e รัฐบาล kanˉ te paˍ teˇ moˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ เสนอ keu piˇ tuˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi yawˇ clip te a viˉ teˇ hpaˍ YouTube hpawˇ ca na e le. Hk'e k'o hk'e oˇ ve chi hk'e g'a kuiˬ g'a cawˇ ve naˉ ngaˬ hui leh awˬ hk'e shawˉ pawˍ leh yawˇ hui jeˬ daꞈ laˇ leh awˬ hk'e teˇ pawˆ รัฐบาล teˇ caˉ k'awꞈ jeˬ cheˆ g'a laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ g'a tuˬ ve teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ hk'aˇ lonˉ chi yawˇ hui dawˇ law leh piˇ gaˇ ve awˬ hk'aˇ lonˉ chi le yaˇ ehˉ liꞈ henˇ yaˇ ประถมศึกษา k'oˆ laˇ k'o le yaˇ ehˉ อนุบาล taˍ leh le, อนุบาล taˍ leh awˬ ม.หก hk'a gaˬ le การศึกษาพื้นฐาน maˇ heˆ ประถมศึกษา maˇ heˆ การศึกษาพื้นฐาน oˇ ve hk'a suhˍ k'oˆ laˇ k'o le อนุบาล taˍ leh ม.หก hk'a gaˬ ve naˉ le, oˇ ve htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. A cuˇ yaꞈ ve awˬ hk'aw henˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, รัฐบาล hk'aw henˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, maˇ heˆ leh สายอาชีพ naˉ le, อาชีวะ henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ gu a ve awˬ teˇ g'aˇ ve aˬ nyi hiˉ baꞈ hk'e ga piˇ a k'oˆ leh le yawˇ hui chi hk'e te jiˬ daꞈ teh a ve ceˇ mehˍ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ kanˉ te paˍ รัฐมนตรี teˇ hpaˍ naˉ le, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ ma k'awꞈ g'a naˍ maˇ shiˍ le. Chi awˬ hk'e รัฐบาล teˇ pawˆ yawˇ hui g'a k'awꞈ jeˬ chiˆ daꞈ tuˬ sheˍ ve le. Shawˉ pawˍ htaˇ, shawˉ pawˍ yawˇ hui ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ chiˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ le hk'aˬ hk'e kaꞈ hk'aˬ teˇ nyi g'a ve hk'aˬ ma g'a tehꞈ ve awˉ hk'aˇ ve chaw le, awˬ hk'aˇ gu a ve awˉ hk'aˇ chaw hk'aˬ nyiˇ maˬ g'a ve le. Shawˉ pawˍ htaˇ hk'a dehꞈ shiˍ cehˬ hpehꞈ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw g'a kaˇ ve daꞈ ve liꞈ sa taˇ naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve รัฐมนตรี teˇ hpaˍ kaꞈ a hk'e le maˇ nyi chehˇ k'o naˉ le, yaˇ ehˉ chi teˇ hkui liꞈ maˇ g'a hiˇ le, online g'a hiˇ ve hk'e k'o le, online hiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ k'a hk'aw yehˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ tawˆ la maˇ ve naˉ, aˬ miˍ hpuˇ iˉ kaˆ hpuˇ le, te k'o internet hpuˇ teˇ hpaˍ le g'a tawˆ maˇ ve, chi htaꞈ pa taw chi ve htaꞈ nyi leh le yawˇ kaꞈ mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te leh awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le ga g'a tuˬ le teˇ pawˆ teˇ hpu chi leh tawˇ pa te leh คณะรัฐมนตรี yawˇ hui ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ chiˆ peuˬ ve law k'o le, hpu chi teˇ diˬ chaw teˇ pawˆ teˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ yaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ k'o nyiˇ g'aˇ hk'e te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ maˇ hpaˍ-oˬ ve ceˇ le, chaw teˇ pawˆ teˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ caˇ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ liꞈ henˇ chehˇ ve caˇ laˇ chaw cawˬ peuˬ a ve mehˍ le. Le teˇ g'aˇ le le ve le cawˬ peuˬ a ve le. รัฐบาล นายก ngaˬ piˇ k'o นายก ปะอูชา k'oˆ ve le. Shawˉ pawˍ htaˇ jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ shiˍ cehˬ hpehꞈ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ daꞈ ve sa taˇ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ tiˉ kaˇ k'o kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh leh le, daꞈ ve awˬ lawn k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hto laˇ gaˇ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ leh ngaˬ kaꞈ dawˇ law jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ yaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ law chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ law k'o ngaˬ hui yaꞈ puiˉ gawˬ lehˬ zuhꞈ leh shawˉ pawˍ tu la k'o daꞈ ve awˬ lawn g'a kaˇ tuˬ le, daꞈ ve sa taˇ g'a kaˇ tuˬ dawˇ law ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve zuhꞈ maˆ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ k'oˆ a ve hk'aˇ suh le, daꞈ ve awˬ ceuˬ leh awˬ hk'e shawˉ pawˍ รัฐบาล kanˉ teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ hui kaꞈ jeˬ chiˆ g'a piˇ le, teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ g'a piˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le bon hk'a dehꞈ lawˬ a le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le awˬ lawn k'o, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ le, a naˍ โควิด chaw heuˆ la ve k'oˆ ma yaˇ ehˉ a te leh chaw mawˇ teˇ g'aˇ hk'a gaˬ le. Chaw mawˇ kaꞈ maˇ heuˆ ve maˇ heˆ mehˍ le, chaw mawˇ kaꞈ ca guˇ e maˇ gaˬ ceˇ, chaw mawˇ hpu g'a kaꞈ ca yuˬ caˇ e maˇ gaˬ ceˇ le, chaw mawˇ a kaꞈ heuˆ la ve le. Nawˬ k'oˆ laˇ leh ngaˬ chi teˇ hkui nyi ma hk'aw teˇ ceuˬ k'awꞈ dawˇ pawˍ laˇ g'a ve, nyi ma hk'aw kaꞈ ha lehˬ jaˇ. Tawˇ pa haˉ leh shawˉ pawˍ รัฐบาล teˇ hpaˍ kanˉ te paˍ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kanˉ te paˍ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'e, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ 2000 baꞈ piˇ k'oˆ laˇ k'o awˬ hk'e, tawˇ pa haˉ ngaˬ hui teˇ yehˬ yaˇ ehˉ shehˆ g'aˇ cawˬ ve, yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve, yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve 600 baꞈ g'a law k'o, ngaˬ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon haꞈ tawˆ a leh awˬ hk'e, hpu diˬ ehˉ teˇ diˬ tawˆ la leh caˬ hk'a ca vuiˬ le, caˬ hk'a teˇ ca vuiˬ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui chaw caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ naˍ baꞈ teˇ ngaˬ k'awꞈ lawˉ taˍ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e chi ve teˇ maˬ ngaˬ kaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ g'a ve naˉ. Hk'e k'o hk'e tawˇ pa leh awˬ hk'e g'a law k'o mehˍ le, g'a law k'o hk'e ngaˬ awˉ lawˉ taˍ yoˬ mehˍ le. Yaˇ shehˆ g'aˇ ve teˇ g'aˇ pun yuˬ leh taˇ k'oˆ ve le nawˬ kaꞈ le. Hk'e k'o chi ve awˬ นักศึกษามหาลัย awˬ maˇ k'oˆ a mawˬ le chi ve awˬ การศึกษาขั้นพื้นฐาน k'oˆ k'o ม.6 hk'a gaˬ ve naˉ. กศน teˇ g'aˇ laˇ. กศน yaˇ ehˉ maˇ heˆ leh maˇ g'a naˉ, maˇ g'a le. กศน chaw yawˇ oˇ ve การศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน teˇ moˍ chaw yaˇ ehˉ maˇ heˆ oˬ ve hk'e chaw mawˇ le. การศึกษาผู้ใหญ่ k'oˆ ve, การศึกษานอกโรงเรียน k'oˆ ve teˇ moˍ hk'e k'o teˇ moˍ hk'e, oˇ ve chaw peuˬ laˬ htaˇ k'o ศึกษาผู้ใหญ่ k'oˆ ve le. Hk'e k'o chaw yaˇ ehˉ k'o che law le, yaˇ ehˉ ม.1, yaˇ ehˉ chi ve taˍ leh อนุบาล taˍ leh ม.6 te leh ม.6 hk'a gaˬ ve k'oˆ che law le. การศึกษาขั้นพื้นฐาน k'oˆ laˇ k'o ม.6 hk'a gaˬ ve le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ liꞈ k'awꞈ bvuhˬ gaˬ la lo le, yawˇ k'oˆ ve laiˉ yaˇ suhˍ ca shaˉ gaˇ ve ceˇ. Chi teˇ hkui ca bvuhˬ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo laiˉ yaˇ suhˍ shaˉ k'o g'a ลงทะเบียน ve mehˍ. Teˇ hkui nawˬ hui laiˉ yaˇ suhˍ shaˉ gaˇ law k'o le, chi teˇ hkui awˬ hk'e teˇ maˬ caˇ laˇ g'a keu, nyiˇ maˬ โควิด g'a tehˆ ve, maˇ heˆ k'o maˇ k'ai hpehꞈ mehˍ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a nyi yuˬ chehˇ mehˍ le. Aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a suhˉ suhˉ peuˬ, suhˉ peuˬ hk'aˬ tiˉ nyi htaˇ le, cawˬ nyi taˍ ve le, sa taˇ k'oˆ maˍ laˇ ve, ca hpeuꞈ te kaꞈ kaꞈ lawˇ nyi kaꞈ cawˬ pa tu chi maˬ oˇ ve k'oˆ laˇ ve nawˬ hui maˇ ca tehˆ ve a pa taw nawˬ hui sho ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ ca tehˆ awˬ lawn, laiˉ g'aˇ tehˆ awˬ laˇ. Oˇ maˇ ca tehˆ law k'o le, maˇ ca tehˆ law k'o hk'e nawˬ hui oˇ ve tehˆ ve lehˬ maˬ maˇ cawˬ law k'o, ca k'awꞈ saˍ maꞈ e kaꞈ shu maˇ k'awꞈ heuˆ mehˍ le. G'a ขึ้นทะเบียน ve ceˇ mehˍ, ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo leh yaˇ suhˍ shaˉ la ve teˇ g'aˇ le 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 maˇ ขึ้นทะเบียน leh nawˬ hui ca hk'awˇ shaˉ to ve law k'o le a yiˇ yuˬ tuˬ ceˇ mehˍ. Shu k'awꞈ yuˬ g'a k'o hk'e, laiˉ yaˇ suhˍ teˇ nyi ve 300 baꞈ shaˉ g'a k'o hk'e, shu k'awꞈ meuˉ la k'awꞈ meuˉ hk'aˬ ma g'a toˇ maˇ k'oˆ a mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ meuˉ a k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ ceuˬ chaw Covid laˬ leh kanˉ ca te caˇ e maˇ gaˬ hk'e k'o, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ le. Hk'e k'o laˇ yaˇ suhˍ shaˉ ve naˉ ceˇ maˬ chi laˇ yaˇ miˬ te maˇ jaˇ le, laˇ yaˇ suhˍ nawꞈ jaˇ le teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ chi teˇ yanˇ law k'o, laˇ yaˇ suhˍ mawˇ shaˉ ve huiˉ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ laˇ yaˇ suhˍ shaˉ kuiˬ awˬ te awˬ a naˬ Covid pehˉ daꞈ maˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le, cawˬ hk'awꞈ lehˬ laˇ yaˇ suhˍ shaˉ la chehˇ ve teˇ kaˬ le le kaꞈ, awˬ meh g'a keu ve ceˇ, g'a ลงทะเบียน ve ceˇ, peuˬ aˉ k'o kaꞈ le a naˬ Covid kaꞈ g'a tehˆ heꞈ ve ceˇ mehˍ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ceˇ maˬ le, ceˇ maˬ chi awˬ hk'e chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ te mi te caˍ ti ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, laˇ yaˇ suhˍ tawˆ la ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o hk'e kanˉ peh jaˇ. Te mi ti ve, caˍ ti ve, ca mawˉ ti ve chi awˬ hk'e huiˉ jaˇ. Awˬ moˍ awˬ moˍ lonˉ jeˬ daꞈ ve leh awˬ hk'e te mi ca mawˉ baˬ k'o k'ai ve le, caˍ ti ve hk'e k'o teˇ nyi ve awˬ hpaˇ kaꞈ g'a ve teˇ hpaˍ law k'o le. Hk'e k'o laˇ yaˇ suhˍ shaˉ ve kaꞈ awˬ hiˉ awˬ hiˉ g'a ve, caˍ mawˉ ti ve kaꞈ awˬ hiˉ g'a, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ le maˇ shuˍ ve pa taw leh hk'e teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a le. Hk'e k'o hk'e laˬ laˬ ve kaꞈ k'awꞈ haˍ ve mehˍ le. Bon lawˬ ve kaꞈ k'awꞈ te maˇ g'a ve pa taw leh laiˉ kaꞈ bon yehˬ kaꞈ g'a hoˆ ve a ma te le k'o, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ teˇ hpaˍ taˆ la leh awˬ hk'e bon yehˬ taˇ hpaw, bon yehˬ hpaw k'o a ma teˇ hkui chaw a naˬ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai la k'oˆ ve pa taw leh awˬ hk'e laiˉ kaꞈ laiˉ te k'o g'a hoˆ a ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e hk'e k'o peuˬ laˬ htaˇ law k'o bon yehˬ kaꞈ hpu taˇ kaꞈ g'a hk'a cawehˇ g'a maˇ ve naˉ, iˉ shiˍ kaꞈ tawˆ la ve le. Hk'e k'o g'a ga kaꞈ caˇ g'a caˇ ve. Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ hk'aˇ chehˇ ve, iˉ shiˍ g'aˇ hteꞈ meh la-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, taˍ laꞈ naˇ awˬ ca mui hawˉ eˍ maˇ hpehꞈ, yaꞈ k'aw ceˬ awˬ ca mui hawˉ eˍ maˇ hpehꞈ, a naˬ Covid aꞈ kawˆ teˇ pawˆ online hpawˇ k'awꞈ hawˉ k'oˆ e teˇ hkui iˉ shiˍ maˇ k'awꞈ haꞈ shuˍ laˇ-oˬ ceˇ. A lo, hk'a cawehˇ yoˬ le, a naˬ Covid chi k'o, kanˉ te caˇ ve teˇ moˍ le le geh awˬ heuˆ e ve le hk'e k'o, laiˉ g'aˇ kaꞈ hk'aˇ chehˇ mawˬ le. Chi teˇ hkui law k'o nawˇ hkiˇ hpawˇ law hk'e law k'o le, avocado suhˍ g'aˇ hteꞈ nawꞈ ve maˇ heˆ le. G'aˇ hteꞈ meh chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ meh ve le, g'a shaˉ hawˇ cawˇ ve. Hk'e k'o taˍ laꞈ naˇ awˬ ca k'awꞈ hawˉ e maˇ g'a ceˇ. Ceˇ maˬ k'awꞈ yaꞈ laˇ kaꞈ k'awꞈ kawˆ ve naˉ, Covid aꞈ le. Hk'e k'o online hpawˇ k'awꞈ hawˉ k'o kaꞈ teˇ hkui iˉ shiˍ teˇ hpaˍ le maˇ k'awꞈ shuˍ laˇ ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ g'a ca ve le, teˇ บริษัท le le tuˉ k'o maˇ heˆ taˍ le. Ca caˉ daꞈ a nyi le, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ g'a mawˬ ve lehˬ le, fresh k'oˆ ve chi le iˉ shiˍ maˇ haꞈ ceˇ mehˍ le. Iˉ shiˍ teˇ ceuˬ le le maˇ haꞈ ceˇ le, maˇ shuˍ maˇ laˆ suˍ ceˇ le, fresh le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyi ve law k'o, ca na nyi le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ Facebook hpawˇ hk'aˇ chehˇ ve g'a mawˬ le, avocado hawˇ shehˍ ma laiˉ g'aˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ ma le. Iˉ shiˍ g'aˇ hteꞈ meh yaˇ, g'aˇ hteꞈ hawˇ sha yaˇ, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ shuˍ maˇ g'a k'oˆ leh le, dawˇ haˍ chehˇ ve ceˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yuˇ hkanˍ le hk'aˬ maw tuˉ k'o, chi hk'e tiˉ maˇ hpehꞈ taˍ le, teˇ nyi law k'o daꞈ la tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi chi hk'e g'a hpuˇ kaꞈ teˇ nyi law k'o le, daꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui geh lo k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ law kuiˬ le, taˇ haˍ g'awˇ piˇ le, dawˇ law ve taˇ leh piˇ le, dawˇ law kuiˬ cawˬ piˇ le, dawˇ hk'aˇ taˇ leh piˇ, dawˇ hk'aˇ taˇ leh piˇ, hpu shi haˍ g'awˇ kaꞈ dawˇ hk'aˇ taˇ haˍ g'awˇ taˇ leh piˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hk'aˇ jaˇ le, Facebook hpawˇ mawˬ le. Nawˬ hui hk'aˇ ve aꞈ mawˬ k'o ngaˬ hui kaꞈ nyi ma ciˉ kaꞈ maˇ sha le. Nyi ma maˇ sha tehꞈ yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma te leh k'oˆ k'o hk'e, a lo, yaꞈ puiˉ, yaꞈ puiˉ nawˬ โทรศัพท์ chi shu te laˬ hk'e jaˇ. A ma te, a-oˬ, tawˆ e sheˍ law mehˍ, taˇ te laˬ laˇ mehˍ leh. A k'awꞈ loꞈ e gaˬ laˇ. Zuhˬ leh te maˇ laˬ le. K'awꞈ loꞈ e gaˬ heˆ naˍ, awˬ chi k'awꞈ yuˇ htawˇ nyi. Hk'e k'awꞈ k'oꞈ e gaˬ heˆ law. A lo, peuˬ e yoˬ. Peuˬ e yoˬ, teˇ chehˇ mehˍ le. Taˇ k'awꞈ te keu laˇ sheˍ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ puiˉ chi Facebook hpawˇ kaꞈ teˇ hinˉ suhˍ ha g'aˇ hk'e gaˬ la law k'oˆ ma. Hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ shehˆ ha, a la a shehˆ htaˇ shehˆ a la hk'e shehˆ ha ngaˇ chi g'aˇ kaꞈ taˇ la mawˬ le. Yaꞈ puiˉ chi loꞈ la maˇ jaˇ law le, laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ sha taˇ law na ve hehˉ le. Ngaˬ huiˉ ma kaꞈ hkawꞈ nyi suhˉ nyi law k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ cawˬ te k'o le, awˬ chawˇ paˆ kaꞈ g'a muiˬ daꞈ cawˇ le. Chi beuꞈ chi yehˬ ca guiˇ leh muiˬ daꞈ ve maˇ heˆ mehˍ le, awˬ chawˇ muiˬ daꞈ kaꞈ online hpawˇ muiˬ daꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o Zoom teˇ hpaˍ yehˇ leh le, ngaˬ hui kaꞈ chaw ceuˬ awˬ pon uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ ve te chehˇ ve le, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve naˉ le. Chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve awˬ moˍ taˍ kawˍ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ ngaˬ kaꞈ lawˬ jehˇ ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ le. Nyiˇ ceuˬ, nyiˇ ceuˬ cawˬ ve le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ maˬ bon lawˬ ve, Zoom awˬ hk'aw lo te leh miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ ve le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ lawˬ feu laˇ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e bon lawˬ chehˇ ve, oˇ ve awˬ hk'e bon lawˬ, bon lawˬ ve, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hk'e chaw liˇ vaˇ liˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon, Chaw liˇ vaˇ liˇ a shaˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ huiˉ ma ceh taˍ kawꞈ ve maˇ le, miˬguiˬ hk'oˆ ve Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ laiˉ mvuhˇmiˬ pawˆ daꞈ leh te chehˇ ve Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, yawˇ hui a shu yawˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ taˍ uiˍ leh awˬ hk'e maˇ mehˉ k'ai tcuh gaˇ ve chaw awˬ moˍ cawˬ ve yoˬ le. Laiˉ mvuhˇmiˬ chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ, Australia, Malaysia leh awˬ hk'e co oˇ ve Canada hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi leh awˬ hk'e ngaˬ hui k'ai hpawˇ laiˬ hpawˇ teˇ ceuˬ le le sha hpawˇ cawˬ laˇ k'o, a naˍ gawˬ mehˉ k'ai peuˬ a laˇ law k'o, ngaˬ hui g'a cuˇ daꞈ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to hk'a leh haꞈ shaˉ mehˍ le. Teˇ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ teˇ geh bon pawehˇ lonˉ teˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a ha lehˬ tuˬ awˬ pon le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a naˍ Covid maˇ g'a pehˉ g'a tuˬ naˉ le, a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Bon pawehˇ kaꞈ te tuˬ ve nyiˇ maˬ law k'o, chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve pawehˇ lonˉ te tuˬ ve pawehˇ liˇ vaˬ pawehˇ lonˉ le. Hk'e k'o, saˍ caˬ kaˇ bon YouTube hpawˇ awˬ lawˉ g'awˬ piˇ a cawˬ leh le, YouTube le yaꞈ puiˉ haˉ chaw hk'e ciˉ k'awꞈ g'awˬ laˇ shaˍ le. Moˉseˍ caꞈ la k'oˆ leh ฟังทุกคืนครับ ce, teˇ haˉ teˇ haˉ le le na chehˇ ce mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ po Laˇ huˍ yaˇ le chi kaꞈ YouTube le, YouTube hpawˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ leh hk'e พระเจ้าเสริมกำลังให้ครอบครัวอาจารย์นะครับ ce le, awˬ bon jaˇ le. Hk'e te leh teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ comment sheˍ law, Laˇ huˍ yaˇ po Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ leh hk'e อาจารย์ครับ รายการนี้ดีมาก เป็นสิ่งดีต่อพี่น้องชาวลาหู่ครับ le, awˬ bon jaˇ le. Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon awˬ bon g'a jaˇ ve รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve law ceˇ. Awˬ meh kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e นพดล Cu Pawꞈ k'oˆ leh hk'e ยอดสุห้วยขี้เหล็ก ใหม่ บอกว่าคืนนี้ไม่เข้ากันเลย ce le, a ma maˇ hk'awˆ k'ai ve leh naˍ le. Hk'e k'o สุรชัย วัฒนปัญญา k'oˆ leh ฟังทุกวันเลย ce, yawˇ kaꞈ teˇ nyi le na chehˇ ce mehˍ le. Yuˬ leh naˍ maˇ heˆ leh naˍ maˇ shawˍ ngaˬ kaꞈ le. Ai saiˇ kaꞈ le kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ law. Laˇ huˍ paˍ ehˉ kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ law. CDF kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha feu laˇ mehˍ le. ภูสิทธิ์ kaꞈ laꞈ ma peuˬ awˬ ha kaꞈ feu laˇ, nyi ma suhˍ awˬ ha kaꞈ feu laˇ law le. Techno Techno laꞈ sheh hta laˇ law le, awˬ bon jaˇ. Techno Techno k'oˆ leh คนหัวแม่คำจะฟัง จะซาฟังทุกคืน ดีใจมาก te le. หัวแม่คำ ve chaw le จะซา kaꞈ teˇ haˉ le le na chehˇ ve ce ha lehˬ jaˇ ce mehˍ le. Le Love k'oˆ leh เสียงน่าฟังมาก ce le, awˬ hkawˇ na sha jaˇ ce le. Hk'e te yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve hk'e รายงานข่าวคราวดีมากมากค่ะ ce, awˬ bon jaˇ le. Sawˉ laꞈ moˍ caꞈ law k'oˆ leh, nyi chehˇ ve mehˍ, saˍ laꞈ ma teˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ ce le. Naˍ yiˍ laˇ ca shehˉ kaꞈ yaꞈ puiˉ gaˬ leh nyi ma suhˍ awˬ ha lonˉ ngaˇ maˬ feu taˆ law mehˍ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ, Techno Techno kaꞈ kaꞈ tuˉ ehˉ awˬ ha k'awꞈ feu a law. Awˉ poˆ kaꞈ laꞈ sheh htaˇ ve awˬ ha feu laˇ law mehˍ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ g'uiˬ นพดล k'oˆ leh ผมแชร์ประจำแล้ว ce, awˬ bon jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a chehˇ laˇ ve hk'e k'o, g'a chehˇ laˇ ve k'awꞈ g'aꞈ nyi le ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, shu chehˇ ve a maˇ k'awꞈ heuˆ gaˇ law k'o, nawˬ hui kaꞈ chi ve ju lo ehˉ a nyiˉ kuiˬ a taˍ mehˍ le. Nawˬ hui kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ k'awꞈ te leh hk'e, กดกระดิ่ง k'awꞈ te a taˍ mehˍ le. Oˇ hk'e law k'o, teˇ haˉ le le nawˬ hui kaꞈ tawˆ la ve mehˍ le. A yiˍ sehˇ liˇ le, nyi ma suhˍ ehˉ awˬ ha nyiˇ maˬ feu taˆ laˇ law le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ e kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ ce le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ ce le. Ngaˬ e awˬ chi hk'e le ngaˬ e yoˬ le. Samsung k'oˆ leh ได้ยินแล้ว ce le. VTV ก็ไม่ได้ยินอีกแล้ว ce le. A sheh teˇ hkui le awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ le hk'e k'o hk'e, awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ ve law chaw k'o kaꞈ g'awˇ ve mehˍ le. Hk'e law k'o hk'e, saˍ laꞈ teˇ daꞈ yiˍ laˇ caꞈ sehˍ k'oˆ leh saˍ laꞈ teˇ ca oˬ laiˉ haˉ maˇ laˬ mawˬ hk'aˬ k'ai a ve le ce le. A sheh yawˇ k'oˆ peuˬ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui kaꞈ hkawꞈ nyiˇ hpeuꞈ law k'o hk'e chaw liˇ vaˇ liˇ ve awˬ ha jehˬ daꞈ, awˬ ha ce, awˬ lawn jehˬ daꞈ leh awˬ hk'e, nawˬ hui a naˍ oˇ maˇ g'a te laˇ hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, g'a jehˇ gaˇ ve ce mehˍ le. Yawˇ huiˍ jaˇ ce taˇ vaˇ kaꞈ tawˇ paoˇ leh, hk'e k'o ngaˬ te tiˉ law k'o hk'e ngaˬ yaꞈ taw a law le. Ngaˬ kaꞈ te nyi dawˇ leh awˬ hk'e yaꞈ taw a law. Teˇ pawˆ, teˇ pawˆ g'uˇ suhˍ hpawˇ nyi nyi shaˍ le. Chi aꞈ kehˉ leh haˆ la k'o naˉ, chi aꞈ kehˉ cheuˬ la k'o, teˇ hkui teˇ yanˇ k'o mawꞈ k'aw chi kaꞈ k'aˍ ve law k'oˆ ve le. Tawˇ yaw teˇ teˇ yaw chehˇ kaꞈ, Hk'e k'o ธงชัย แซ่หยาง le nyi ma shiˍ awˬ ha feu laˇ ve law. Hk'e k'o awˬ hk'e YouTube hpawˇ teˇ g'aˇ le le nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ce le. Cawˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ bvuhꞈ keu a law. จากชลบุรีครับ ขอให้พระเจ้าอวยพระพรครับ ce le. A loˍ a สวนจินดา k'oˆ leh le. Hk'e te leh le, yaꞈ puiˉ kaꞈ a pa caˬ lonˉ San Francisco hpawˇ ve kaꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ le. Teˇ pawˆ Facebook hpawˇ k'awꞈ k'oꞈ e shaˍ le. อยากถามเกี่ยวกับเงินเยียวยาพื้นที่สีแดงครับ พื้นที่สีแดง 13 จังหวัด law k'o le, ประกันสังคม มาตรา 33 teˇ moˍ law k'o 2500 le. Yaꞈ hk'aˇ มาตรา 39 leh 40 law k'o teˇ pawˆ tiˉ รัฐบาล geh lo เยียวยา laˬ ve hk'e te ประกันสังคม kaꞈ pawˇ a ve naˉ le 5000 baꞈ mehˍ le. Chi ve le พื้นที่สีแดง awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e te leh nawˬ hui อาชีพอิสระ le มาตรา 40 awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน gaˇ ve law k'o seven laˇ laiˉ kaꞈ le cawˬ le. Zaꞈ caˬ hkaˇ bawˬ le oˇ teˇ aˉ nyi haˉ k'oˆ k'ai peuˬ a le. Yaꞈ puiˉ ma k'awꞈ dawˇ nawˇ le, ca ขึ้นทะเบียน hpehꞈ ve le มาตรา 40 le ประกันสังคม le maˇ heˆ kaꞈ website สำนักงานประกันสังคม awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca ขึ้นทะเบียน leh สมัคร hpehꞈ ve le มาตรา 40 le. Awˬ hk'e le Viˇ Chuˇ Daꞈ Saiˉ Chon Hti k'oˆ leh le, Liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aꞈ na laˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ le awˬ bon jaˇ le. Awˬ viˉ paˍ นพพล แก้วธารากุล le, yawˇ Laˇ huˍ nyiˇ kawˆ nehˬ te puiˉ jaˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, g'a kaˇ leh ha lehˬ jaˇ oˬ ceˇ le awˬ bon jaˇ le. Awˬ viˉ ma na heh caꞈ g'uiˬ k'oˆ leh teˇ haˉ le le na sha jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. Ngaˬ kaꞈ na chehˇ ve yoˬ mehˍ, ไอ้โบ คนเดิม ceˇ le. Awˬ bon jaˇ le. Na k'uˉ laˬ, na k'uˉ laˬ, na k'aw Laˇ huˍ, na k'aw Laˇ huˍ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Caˬ chi caˬ tawˆ awˬ bon uiˍ jaˇ, bon lawˬ laˇ ve ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Lawˇ bu viˇ ehˉ k'oˆ leh saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma tawˇ yaw maˍ laˇ puiˉ jaˇ leh na sha jaˇ maˇ na bvuhˆ tehꞈ yoˬ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma yehˬ k'a hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ ceˇ, naꞈ piˇ-oˆ mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ caˬ leh Haˍleˍluˉyaˍ k'oˆ leh le, saˍ laꞈ caˬ leh yoˬ le, saˍ laꞈ caˬ leh. Yawˇ kaꞈ liꞈ hkawˇ teˇ maˬ yaꞈ laˇ ceˇ le. Ngaˬ huiˉ ma ve รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve liꞈ hkawˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le dawˇ law chehˇ a ve yoˬ le. Saˍ laꞈ caˬ leh kaꞈ le, yawˇ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a naˍ โควิด 19 chi ve htaꞈ ponˬ k'ai piˇ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˍmenˍ le. Liˇ naˍ caˬ bon k'oˆ leh, laiˉ yehˬ suhˍ shaˉ ve lehˬ, laiˉ yehˬ suhˍ shaˉ ve lehˬ, nawˬ k'oˆ ve hk'e yoˬ saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ hui shaˉ chehˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ le. G'a ลงทะเบียน ve caˇ laˇ g'a keu ve le. Baˇ naˇ meh ve k'oˆ leh le, piˇ chawˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ huˍ ma meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ yoˬ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, laiˉ g'aˇ laiˉ yehˬ suhˍ shaˉ chehˇ leh le yawˇ hui awˬ lawn shiˍ jaˇ law mehˍ le. แบงค์ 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 le, จากแม่อายไปลำพูนต้องทำยังไงครับ ต้องลงทะเบียนไหมครับ ceˇ. แม่อาย k'ai ve Laˇ hpu, k'ai ve Laˇ hpu ve awˬ liˇ g'a k'awꞈ nyi nyi ve mehˍ le. Teˇ จังหวัด le teˇ จังหวัด awˬ liˇ te a ve maˇ shuˍ daꞈ le. Meh meh k'oˆ leh na chehˇ awˬ mehˍ ceˇ. Aˬ hkaˍ ma le, ngaˬ hui taˍ chi liˇ chehˇ leh, teˇ haˉ le le na chehˇ ve yoˬ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˬ hkaˍ kaꞈ g'uiˬ law hui maˇ de. Aˬ hkaˍ dawˬ te bvuhꞈ laˇ kaꞈ hpehꞈ mehˍ le. สุทินา สุทินา เจ้าพิทักษ์วงศ์ le. Awˬ bon uiˍ yaˇ saˍ laꞈ ma ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ saˍ laꞈ ma. Awˬ hk'e le, htaiˇ hkawˇ te leh bvuhꞈ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ, uiˍ yaˇ saˍ laꞈ ma te law le. เสือสิ้นลาย ภาค 1 ceˇ le, yawˇ ve Facebook awˬ meh mehˍ, พูดถูกใจมากครับ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. รักมากก็เจ็บมาก k'oˆ ve le teˇ g'aˇ le Facebook awˬ meh le, bon uiˍ jaˇ mehˍ, bon uiˍ jaˇ mehˍ sa taˇ k'oˆ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. เงินเยียวยาได้อีกไหมครับ ceˇ le, สมคิด จะมู laˇ, สมคิด suhˉ co leh, เงินเยียวยา k'awꞈ piˇ laˇ maˇ k'oˆ mawˬ heˍ le. Liꞈ sa taˇ g'a law na ve le. Dehˉniˬ Hehˉ liˍ ceˇ, baꞈ maˇ cawˬ ve chaw maˇ g'a laˇ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ. Yaˇ liꞈ hiˉ ve laˇ hk'aˬ ve teˇ maˍ le naˍ le. Yaˇ liꞈ hiˉ ve a k'oˆ ve hehˉ le, yaˇ liꞈ hiˉ chehˇ ve chi teˇ maˬ maˇ k'oˆ a le le. Ca k'awꞈ g'aꞈ na laˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ haˉ k'awꞈ k'oˆ laˇ le hk'aˬ hk'e ve le. Awˬ ra ciꞈ ra ca ca k'oˆ leh, awˬ ciꞈ la ca ca ceˇ le, hto laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ ceˇ le. Na lawˇ siˉ caꞈ yaw k'oˆ leh yoˬ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. ngaˬ kaꞈ yaˇ awˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Awˇ g'aˇ le. Ngaˬ shehˆ g'aˇ kaꞈ jaˇ awˬ dawˇ ve, nawˬ hpawˇ mawˇ chi ngaˬ kehˉ k'awꞈ caˍ jaˇ law le. Awˬ lawn g'a kaˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le, haꞈ bon maˇ daꞈ meh ve teˇ g'aˇ le. ขอบคุณพระเจ้า meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh งานก็ไม่ได้ทำ เงินก็ไม่มี ceˇ le. Kaꞈ maˇ g'a te k'o hpu kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Yoˬ le. Sehˉ miˬ caˍ faˆ k'oˆ leh, saˍ laꞈ ma-oˬ, yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ chehˇ ve hpu g'a ve k'oˆ ve mehˍ, baꞈ maˇ cawˬ ve k'o maˇ g'a laˇ. Chi ve ngaˬ kaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a heꞈ mehˍ le, k'oˆ laˇ maˇ g'a heꞈ le. ตอนนี้ไปเก็บลำไยลำพูนได้ไหมคะ ไปได้ค่ะ แต่ว่าต้องลงทะเบียนนะคะ le. Na sehˉ meh ve teˇ g'aˇ aˬ ma te chehˇ ve le ceˇ, tawˇ yaw chehˇ ve mehˍ le. Aˬ ma k'oˆ leh, Yaˇ hpu hpawˇ hk'am k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Ko ko seˍ le le, ko ko seˍ le k'oˆ ve chi awˬ hk'e le k'oˆ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, mvuhˇmiˬ awˬ lawn sa taˇ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma teˇ caˬ-oˬ ceˇ. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Daˍviˆ, Daˍviˆ Laˇ huˍ te ve le. Daˍviˆ Laˇ huˍ te ve sa taˇ g'a kaˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ, saˍ laꞈ ma-oˬ, G'uiˬsha awˬ bon daꞈ piˇ ceˇ mehˍ le. Chef ลาหูซี เสียงสามีเบามากครับ เสียงสามีเบามาก ceˇ mehˍ le. Chef ลาหูซี kaꞈ Laˇ huˍ shi ve liꞈ hkawˇ yaꞈ paˍ teˇ g'aˇ yoˬ le. Laˇ huˍ shi liꞈ hkawˇ te k'a puiˉ ve le yawˇ kaꞈ, YouTube kaꞈ hpaw leh le, Facebook kaꞈ te chehˇ mawˬ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le. K'o awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ g'aꞈ nyi leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve YouTube te maˇ k'oˆ, hpeꞈ te teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ naˉ, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ k'ai sheˍ le. Na ma seˍ, na miˇ suhˉ te ve le. ดีใจมากนะคะ นั่งฟังให้ความ ได้ความรู้ meuˇ naˆ k'o awˬ hk'e awˬ bon g'a law ceˇ le. Na sa leh awˬ bon kaꞈ g'a jaˇ law ceˇ. อีแซปอยู k'oˆ leh สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ le. มานา มานาสวิต มานาสวิต ชโล อธิษฐานเผื่อให้กันและกันตลอดไปครับ Bon lawˬ daꞈ ve tiˉ yoˬ mehˍ ceˇ mehˍ le. Aˍmenˍ le. Easter Liꞈ Caˇ Saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ naˆ tsuhˇ juˆ peuˬ oˬ ve awˬ hk'e tawˆ tawˆ k'awꞈ tuˬ maˇ loˍ heˆ ne. Maˇ heˆ le, naˆ tsuhˇ chaw a naˍ โควิด teˇ ha เปอร์เซ็นต์ faˍ maˇ g'a mehˍ le, neˇ hui awˬ to neˇ hui hk'a dehꞈ g'a faˍ ve mehˍ le. Naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˆ leh kuˇ e te a maˇ hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o shu k'oˆ a ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ hteˇ k'oˆ laˇ ve le, naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ chaw a naˍ maˇ pehˆ loꞈ la tuˬ ve htaꞈ faˍ laˇ g'a ve maˇ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, a naˍ โควิด g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ g'a naˍ ceˇ. Faˍ laˇ kaꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 60 leh 70 เปอร์เซ็นต์ hk'e ceh k'oˆ law le. Hk'e k'o teˇ ha เปอร์เซ็นต์ maˇ heˆ naˉ le hk'e k'o, a naˍ โควิด g'a law k'o maˇ g'a naˍ jaˇ leh maˇ g'a suh tuˬ ve htaꞈ ga laˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Chu Viˆ, Chu Viˆ รักสกุล k'oˆ leh hk'e saˍ laꞈ ma-oˬ, พะเยา พะเยา hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ law le. A ciˉ k'oˆ laˇ, k'oˆ maˍ laˇ sheˍ ceˇ le. พะเยา ve sa taˇ maˇ g'a yuˬ laˇ le. Shuˍ Veˇ k'oˆ leh hk'e, awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ teˇ caˇ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ haˉ le le na chehˇ ve mehˍ ceˇ, haꞈ bon maˇ daꞈ k'oˆ ve le. Maˇ haꞈ gaˇ-oˬ k'oˆ ve, k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ a mehˍ ceˇ. Laˇ huˍ ma, Laˇ huˍ ma-oˬ, na chehˇ ve yoˬ. Cawˇ cawˇ ve yoˬ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, awˬ bon uiˍ piˇ, bon lawˬ daꞈ ve tiˉ yoˬ, bon uiˍ piˇ-oˆ ceˇ. เจ็บไหม ฉีดยา ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon. Naˆ tsuhˇ juˆ ve chi awˬ hk'e naˬ ve awˬ hk'e ceh maˇ naˬ k'oˆ ve chaw oˇ ve, ngaˬ k'oˆ leh ngaˬ AstraZeneca g'a juˆ a mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ ve chi hk'e cawꞈ cawꞈ ceh nyi awˬ hawˉ te leh awˬ hk'e, oˇ ve sa naˬ tsuhˆ naˬ ve hk'e le k'ai k'oˆ ma cawˬ hawˉ hkui sheh teˇ taw le. Oˇ hk'e ceh k'ai mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e shu awˬ taˇ k'awꞈ nyiˉ k'oˆ ve law k'oˆ ve hk'e te leh ngaˬ awˬ hk'e oˇ yaˇ teˇ g'uiˬ naˆ tcuh k'o le, maˇ nyiˉ tcuh, maˇ nyiˉ tcuh, naˆ tcuh le, naˆ tcuh k'o chehˇ sha jaˇ k'oˆ ve. Yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ, yaˇ teˇ g'uiˬ naˆ tcuh k'o le, oˇ hk'e ceh k'ai ve teꞈ chiˉ maˇ k'ai hk'e te leh awˬ hk'e zuhꞈ mehˍ jaˇ le. Teˇ nyi nyiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo zuhꞈ a tiˉ hpehꞈ ve hk'e te leh, naˬ maˇ naˬ laˇ le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'e, kaˆ naˬ chiˆ naˬ ve ciˉ ciˉ cawˬ law le. Hk'e k'o oˇ hk'e teˇ g'uiˬ chaw cawˬ ve yawˇ k'oˆ a laˇ ve le, hpehꞈ puiˉ a tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e, hk'e k'o hk'e, nawˬ hui hk'aˬ hk'e te faˍ cawˇ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve law k'o hk'e ngaˬ hui clip te keu a ve cawˬ le. YouTube awˬ hk'aw lo le hk'e k'o kaꞈ ca g'aꞈ na nyi le hk'aˬ hk'e te faˍ cawˇ ve naˆ tsuhˇ ca juˆ e te leh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e g'a te faˍ cawˇ ve, naˆ tsuhˇ juˆ peuˬ aˉ k'o hk'aˬ hk'e te faˍ cawˇ ve le hk'e k'o, chi teˇ g'uiˬ nawˬ hui ca k'awꞈ g'aꞈ na nyi mehˍ le YouTube awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o oˇ kaꞈ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e suhˆ geu naˆ tsuhˇ suhˆ hpaꞈ naˆ tsuhˇ teˇ g'uiˬ awˬ lawn teˇ g'uiˬ kaꞈ te keu a cawˬ. Oˇ hk'e ve law k'o บทความ k'oˆ ve le บทความ te laˇ ve ngaˬ. Hk'e k'o hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'o chi awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh k'oˆ maˍ daꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi awˬ lawn teˇ hpaˍ naˉ hk'e k'o hk'e teˇ hpawˇ awˬ lawn k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ k'a muiˬ keu a ve Laˇ huˍ nyiˉ Laˇ huˍ naˆ ceh tiˉ cawˬ mehˍ le teˇ hkui hk'e k'o, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ sheˍ le hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le hk'e te leh, sheh teˇ hkui ngaˬ hui k'oˆ k'ai peuˬ ve leh sheh teˇ hkui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ caˬ suhˍ caˬ hk'a cawˬ maˇ law k'o hk'e nawˬ hui leh awˬ hk'e, oˇ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve chaw awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ piˇ law k'o hk'e awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ tiˉ k'o hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ ve awˬ g'aˇ law k'o lehˬ maˇ lawꞈ tehꞈ tehꞈ mehˍ hteˇ k'oˆ daꞈ ve le. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e chaw haꞈ k'aˉ jaˇ leh awˬ hk'e hpu shi mawˇ jeˬ teˇ g'uiˬ ga maˇ g'a, ga piˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˬ htaˇ law k'o veuꞈ k'aˇ maˇ g'a veuꞈ ve chaw awˬ pon chi awˬ hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ oˇ shu ve mawˇ le, mui shawˍ teˇ ca yuˬ laˇ leh hk'e g'a ca taˆ k'oˍ piˇ chehˇ ve oˇ hk'e te ve hk'e k'o, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve le hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve chaw awˬ pon law k'o hk'e, chi hk'e le Facebook k'awꞈ hk'aw maˇ k'oˆ naˉ YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ hk'e te k'oˆ keu leh awˬ hk'e shu taˇ laˇ ve teˇ caˉ te leh ngaˬ nyiˇ awˬ kaˍ ceh g'a te piˇ ve yoˬ le. Awˬ kaˍ te piˇ leh awˬ hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ coˬ k'oˆ naˉ ne coˬ te leh awˬ hk'e shu g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ k'o, hk'e k'o hk'e nawˬ hui kaꞈ taˇ piˇ gaˇ le. Caˬ hk'a cawˬ k'o caˬ hk'a taˇ piˇ kaꞈ hpehꞈ a maˇ heˆ leh aˉ lehꞈ teˇ htuˉ cawˬ k'o aˉ lehꞈ vuiˬ taˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Peuˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui oˇ yaˇ chaw te ve hk'a shuˍ shuˍ le hk'e k'o ngaˬ dawˇ law k'o, caˬ hk'a kaꞈ a ciˉ cawˬ leh awˬ hk'e, ci miˉ hteˇ kaꞈ a ciˉ cawˬ leh awˬ hk'e aˉ lehꞈ kaꞈ a ciˉ cawˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e oˇ ve, a ma k'oˆ le, ngaˇ shaˍ bawˆ hk'e ve le le, ngaˬ caˇ sha ve maˇ heˆ law k'o kaꞈ, maˇ heˆ law k'o kaꞈ, maˇ maˆ ceh kaꞈ hpehꞈ le, maˇ maˆ oˇ hk'e ceh kaꞈ ngaˬ dawˇ law k'o, ngaˬ kaꞈ anˇ htaˇ le, maˇ maˆ teˇ hteˆ ve awˬ pa awˬ yaˇ shehˆ g'aˇ caˇ ve mehˍ le. A nyi maˇ maˆ caˇ leh k'o caˇ jawˬ chi ma keu leh le, a nyi meh peu eˬ law k'o teˇ ceuˬ le le caˬ hk'a kaꞈ k'awꞈ peu eˬ laˇ ve le. Ngaˬ hui yehˬ kaꞈ hk'aˬ ma maˇ g'a tuˬ hkanˍ nawˬ dawˇ nyi, caˬ hk'a k'awꞈ peu eˬ law k'oˆ ve, hpaˆ lo k'awꞈ loꞈ e, hkeuˆ shaˉ hpaˆ k'awꞈ loꞈ e mawˇ dawˆ baˬ le hk'e te leh, yehˬ lo chi teˇ hkui dawˇ nyi le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e awˬ yanˇ k'o k'awꞈ loꞈ e laˇ ve maˇ kaꞈ a lo hk'e k'o, nawˬ hui hk'a shuˍ shuˍ yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui kaꞈ hk'e k'o hk'e dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ. Nawˬ hui awˬ paˇ hkui chehˇ ve chaw law k'o hk'e k'ai leh awˬ chawˇ ca te piˇ le. Nawˬ hui hk'e le hk'aw hk'oˆ lo teꞈ chiˉ maˇ heˆ, hk'aw hk'oˆ teꞈ chiˉ maˇ heˆ a. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'aw law k'o taˇ k'ai daꞈ. Mvuhˇ hk'aw k'o awˬ bon te leh awˬ hk'e teˇ yehˬ teˇ yehˬ taˇ k'ai daꞈ ceˇ mehˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o se ve kaꞈ caꞈ taˇ k'ai k'oˆ law le se ve le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ Facebook hpawˇ loꞈ la leh le. Oˇ ve nawˬ, oˇ ve lai, oˇ ve pa chi ciˉ bvuhꞈ keu a piˇ awˬ chi teˇ hk'aˇ, oˇ ve chaw taˇ laˇ gaˇ ve taˇ piˇ gaˇ ve naˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ, ngaˬ Laˇ huˍ po Laˇ huˍ te laˇ mehˍ laˇ. Po Laˇ huˍ te laˇ mehˍ laˇ. Chi awˬ hk'e ngaˬ ma oˇ ve maiˍ leˆ chaw bvuhꞈ laˇ k'oˆ ve. Hk'e le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, Facebook hpawˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ le 1700 g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ law le awˬ bon jaˇ le. Hk'e te leh liꞈ bvuhꞈ leh comment laˇ ve le 2100 g'aˇ comment hk'e cawˬ law le. Hk'e te leh g'a ga chehˇ tawˆ laˇ chehˇ ve 193 pawˆ le awˬ bon jaˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh teˇ g'aˇ teˇ nyi ma a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui kaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ, ngaˬ kaꞈ nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, maˇ heˆ kaꞈ htaˆ laˬ kaꞈ hpehꞈ aw le Messenger hpawˇ le, Laˇ huˍ yaˇ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve chaw awˬ pon le ga daꞈ gaˇ ve k'oˆ k'o le Messenger hpawˇ htaˆ laˬ kaꞈ hpehꞈ aw le. Aˉ lehꞈ te htuˇ, naˍ paw hpawehˇ te htuˇ, hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Caˇ tuˬ maˇ maˇ kaꞈ hpehꞈ aw. Hk'e k'o chi awˬ hk'e ngaˬ nyi a kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ tiˉ k'o maˇ lawꞈ law le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ paˇ chehˇ law k'o teˇ pawˆ tiˉ nawˬ hui shuˍ piˇ kaꞈ hpehꞈ aw le. Hk'e k'o leh maˇ heˆ leh awˬ hk'e ngaˬ nyi g'aˇ teˇ caˉ te leh oˇ ve shu k'oˆ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh shuˍ k'ai k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ nyi a kaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ te leh k'awꞈ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ vuiˇ jaˇ law k'o hk'e ngaˬ kaꞈ ca taˆ la maˇ gaˬ mehˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. A naˍ hk'oˆ ve kaꞈ g'a faˍ le ngaˬ hui kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, nyiˇ hpawˇ le Facebook page Htaiˇ Laˇ hu yaˇ hpawˇ g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le, teˇ g'aˇ teˇ comment, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Peuˬ taˉ leh, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le ngaˬ hui YouTube hpawˇ lo le, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ lo kaꞈ ngaˬ hui nyi leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, teˇ comment le le le, teˇ g'aˇ le le g'a k'awꞈ share tawˆ leh g'a k'awꞈ g'aꞈ nyi laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ กดไลค์ a ciˉ g'a te keu laˇ, กดไลค์ te leh hk'e กดแชร์ te leh hk'e กดกระดิ่ง le, กดติดตาม le, oˇ ve htaꞈ oˇ YouTube hpawˇ lo k'o hk'e cu lo k'o ehˉ cawˬ le oˇ ve a teˇ pawˆ ceh tiˉ nyiˇ mehˍ le, nyiˇ pawˆ nyiˇ k'o k'awꞈ tawˆ e mehˍ le. Hk'e k'o hk'e teˇ pawˆ ceh tiˉ nyiˇ tuˬ ve nyiˇ awˬ lawn k'o ติดตาม law k'o maˇ k'awꞈ ติดตาม tuˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le teˇ haˉ le le hk'e le awˬ leh meuˇ hpawˇ ve slogan le, teˇ nyi shehˆ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le awˬ bon jaˇ. Nawˬ hui kaꞈ k'awꞈ te nyi mehˍ le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ te leh hk'e te leh oˇ shu maˇ mawˬ keu te a teˇ ceuˬ g'uˇ le naˍ k'oˆ laˇ. Oˇ hk'e le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le. Shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le k'awꞈ g'aꞈ mi piˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ chaw nyi maˇ jaˇ ne, teˇ suhˍ ha hpaˆ taˆ la.